Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Yawqha navluf tiq ghaq taer-awr uqshawq paw laqkhaq caer-awq laer naeq sher. Dawqcawq puq ma de, lafdzaq ma. ทีมนมัสการ-awq laqkhaq caer de. Laqkhaq caer lafkhoer iqnan aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Arlawr, yawqha navluf gawqyawf tiqpov bi yawf mawf mir-a iqnyir da. Guiqlanq shar-awr nae danqbae ma. Arlawr, nymrshawq aryamq lafkhoer aqduimaf-euq nuima saflar mawrdo dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq aryamq bipyeuf kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, guiqlanq maqshar maeqhu bisiq bigaq jeq heumya kawv jav nya arlawr. Yawbae nar, วันที่ 6 arlawr, 8 bala-anr, yaerdawq khawf armur paw tsoftsaf taq-euq Kalizaq armur-eu saqlaq deuq maeqbawq bawq-eu jav nga arlawr. Nar วันที่ 14-anr, วันที่ 6, วันที่ 6 ngae nan nar dzardzaq sheuq-eu nae guiqlanq shar-eu laer jav nga arlawr. Gar yaerdawq khawf nymr Kalizaq armur lafkhoer de aqyuif aqnyir deuq arlawr, gar ngamaf-euq คริสตจักร lafkhoer lawr. Nar วันที่ 14-anr nae, 12-anr nae 14-anr keuvni nar aqda-euq yawbui laer jav nga arlawr. วันที่ 12-anr nae 14 8 bala-anr aqda-euq yawbui, aqda armaf uiqle-awr nae yawbui bui-eu jav nga arlawr. Teumirnae irkanr bawjawr nae hawluf-eu deuq yawqha navluf-anr kurshawq ma. Ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer gmle-awr nae guiqlanq รับพระพร laer ya aer nga lawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq yurgeuf le nya mae laer lawr, arlawr tiqkawv lof-aer yamq zmq taf le nya mae laer kurshawq ma arlawr. Maeqhu paw le gharduq guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif aqnyir deuq. Maqtsaevler ni ngamaf-anr ghawqshaq gaq Miqyaer-eu nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Zawr muiq-eu nymrshawq aryamq lafkhoer Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq yawdzanr bof ngamaf yadaef yajawr keuv-euq byoqda mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Nawq-eu gaq-eu jeq nae ngamaf-anr uvkaq uvlanr naeqlaf-awr, nawq-eu gaq-eu jeq nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nymrshawq khawf tiq yamq, iqnan khawf tiqnan, nawr muiq-eu jeq ngamaf-anr parbi mawr naeqlaf, aryamq bipyeuf naeqlaf. Tsaq-awr jaceuq aryamq maqaer, yaerbof yaerdawq ya narhaq-eu maqaer, รายการ yawqjeq navluf-eu uqmov Miqyaer-or, nawq-anr lawr-eu, nawq-anr uqduq tanq-eu yawshawr jeq bipyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf Miqyaer tsaq-awr jaceuq danlar mae laer janr ma arlawq. Teumirnae lafkhawf taev taev tiqkawv lof-aer Miqyaer tsaq-awr jaceuq ma. Aqkaq bof-aq shir-eu lafyaq-anr, iqbax tsiqshawr lar le ngaq shar ngae, ngaq nuibax tsiqshawr ngar mae, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr myanr jaceuq, ngaq nuima-anr tsiqshawr ngar mae, yawshawr myanr jaceuq. Ngaq iqbax mqmaq naqbeuv nga, nawr ngaq nae jawr mirnae laqkhaq dzae, ngaq maqir ngaq yawqdeuq nar mae, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr myanr jaceuq, ngaq nuima-anr tsiqshawr ngar mae, yawshawr myanr jaceuq. Iqbax tsiqshawr ngar-eu shiqlar khoer, ngaq yaq urler mirnae laqkhaq dzae, khoergar Yeqsur ngaq-anr tsiqshawr mae, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr myanr jaceuq, ngaq nuima-anr tsiqshawr ngar mae, yawshawr myanr jaceuq. Dzawrmeuq-eu shiq-eu gaq-eu gar nar, nawq-euq nuima Yeqsur-anr anae, meuqlar nyani nan uvlar-awq, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr myanr jaceuq, yawshawr Aqmeq. Maqtaeq deuvma 23 deuvyaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu aqsurghaq maqkaq, taqnyir-eu gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu aqsurghaq maqkaq, taqhuiq taqmanr-eu jeq za taef-a. Yaerbof deuq tiqkawv laer guiqlanq ma arlawr. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu aqsurghaq maqkaq, taqnyir-eu gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu aqsurghaq maqkaq, taqhuiq taqmanr-eu jeq za taef-a. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nuima dovlar-awr khanqshuif keuvlar Miqyaer, nawq-euq cardawq tiqpov par taq-awr, iqnan aqjeq pyeuflar khawf, aqjeq-anr yapuq yamawr-eu khawf, mqcif le ngae keuvni taq-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nawq-anr zawr gaqnya-awr deuq maqpae-eu maqkawr-aq, nawq-euq tsawrmyanr-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Aqnan keuvlar-awr ngaq ghaq jir lar ngae nan, yamawr tsaqlar-awr ngaq sar caer ngae nan, ngaq-euq nuima saqlaq maqnavni tsaq-awr jaceuq. Mqmaq maqbyav ghaq zif tsaq-awr jaceuq ma. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Ngaq nuima, ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq zawr ma-aer huiqnya haeq nawr, iqnan keuvni nawr ngamaf-anr baenae kakhof naeqlaf-awr haeq, ngamaf yawdaef daef gar nawr jawrnae sheuqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Teumirnae haeq Aqda-awr haeq, barnawq Kalizaq armur nawq-a lafkhoer-aer naeq ma de. Haeq aqyawfmaf maeqhu paw yamr dav yashar dav-eu yawqjeq navluf khoertav nawr jawrnae sheuqnaeq laf. Haeq aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr lavsav-eu gharduq khawfni Aqda-or, nawr jawrnae sheuqnaeq laf. Ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer lavsav muiq nya-awr nae haeq jawrmuiq duidui-eu jawrduq bipyeuf lar lawr. Teumirnae haeq aqyawfmaf teunav taev mr-eu haeq mrmyawq zeurlanq-anr Aqda-awr haeq saeqbaw nyiq hmq hawr-eu nuibo deuq maqaer Aqda-awr, nawr ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer guiqlanq bifnaeq-awr nae, tmr maqtser biza lawq aqda-awr, teumirnae aqyawfmaf nae arpyar daqtaq navmaqtser nawr bifnaeq nya mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae maeqhu paw le dav ngae tiqjawr, haeq barnawq Kalizaq mur khawfni haeq nawq-euq saeqkhanq saer dovlarni, nawr nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu Kalizaq mur bipyeuf lawq laer Sanqpaq Yeqsur Kali shirmaer guiqlanq shar ma. Iqmanuilav aqdui laer jawr, uqcif nar ghaq sheuqghae luf-eu mae. Iqmanuilav aqdui pawqjawr ghaq, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae, Aqda Miqyaer aqdui laer jawr mae. Aqdui tiqjeq maqdov, yawshawr saflar aqdui laer jawr mae. Sheuqghae-eu lawrjax sheuqma, Aqda Miqyaer aqdui laer jawr mae. Aqdui tiqjeq maqdov, yawshawr saflar aqdui laer jawr mae. Sheuqghae-eu lawrjax sheuqma, aqsaq yawmuiq-aer safler nyani, gaqnya-eu Miqyaer sheuqghae laf-eu mae. Myavnuiv-awq yawdzanr yamawr mirnae, uqduq tanq-awr cawqdaq cawq ma. Iqmanuilav aqdui laer jawr, uqcif nar ghaq sheuqghae luf-eu mae. Iqmanuilav aqdui pawqjawr-a, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae, Aqda Miqyaer aqdui laer jawr mae. Aqdui tiqjeq maqdov, yawshawr saflar aqdui laer jawr mae. Sheuqghae-eu lawrjax cawq-a, Aqda Miqyaer aqdui laer jawr mae. Aqdui tiqjeq maqdov, yawshawr saflar aqdui laer jawr mae. Sheuqghae-eu lawrjax cawq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer aqdui laer jawr mae. Aqdui tiqjeq oe-dzawr mae. Aqdui tiqjeq maqdur, yawshawr saflar aqdui nae jawr mae. Sheuqghae-eu maqjav sheuq ma. Jaqmyawf guiqlanq huiqma, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Haeq ngamaf noeqshaq ngae, Miqyaer ngamaf guv dzaeq keuvle ngae, Miqyaer nawr ngamaf-anr maqbyaer dzae naeqlaf-aer, aqmyanluf nawr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma. Haeq lafbuiq mirkhanq nawq lafkhoer par naeq maqsiq. Aqda Miqyaer lafbuiq mirkhanq lafkhoer, Miqyaer haeq tsawroer deuq, Miqyaer nawq Kali-eu lafkhoer tsawrshuif pyeuflarni, Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlawq siq. Hawr nae Aqda Miqyaer nawq-anr jan-eu tsawrhaq myaqlarni, zifdan ni Miqyaer tsawroer deuq maqaer, zifdan ni jan lafkhoer tsawrshuif deuq maqaer myaqlarni, hawr nae Miqyaer nawr jawr nae gar mr naeqlawq siq. Aqda Miqyaer lafbuiq mirkhanq lafkhoer, Miqyaer haeq nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr baenae lavcoeq-eu jeq keuvle luf mae. Aqda Miqyaer nawr jawr nae ghawqshaq gaq naeq-awr, Aqda Miqyaer teu-anr baenae nawr hawmawr nae aqyawfmaf jan paw zifdan ni Miqyaer lavcoeq lar jeq keuvle ngae, nawq-anr noeqmawr-eu lafkhoer zifdan ni jan nyani, Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlawq siq. Aqda Miqyaer lafbuiq mirkhanq nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr gaq guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawshuif jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu mae Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, haeq nawq-eu baoq heu yawqghaq navluf khoertav nawr saeqkaq naeq-awr nae nawq-eu gaq jeq nae ganr jan naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Ghawqmya pov ngaq ha maqdaef shir lafkhoer, yawqha-anr ngaeqlaeq lar-eu, ngaeqbanq lar-eu aqjeq yatanq puq lof khawfni, iqbax pyaeq nyani, nawr jawr nae cawba naeq-awr sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Yawqha ghaq-anr ghoe nar khawfni, iqbax pyaeq-eu ghawqmya jeq-anr yashaq lof khawfni, Miqyaer-or, ngaq ha maq yawqha ghaq-anr maqghoe ni nawq-eu ghaq-anr ghoe ngae tiqjawr-anr iqbax pyaeq nya lar hawr nae, nawr nuima taqlof-aer taqnya jeq-a ni yawqghaq nav nuima nawr gar mr naeqlaf siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Maeqhu paw yale davle ngae tiqjawr khawfni, aqjeq cawqdeuq cawqdar aqjeq yamawr-euq lof khawfni, nawq lafkhoer zifdan ni yawzif-awr nawq-anr hawtsov taq-awr ni yawdaef daef davle ngae nawr jawr nae siq naeq siq. Ir-or, haeq gar nawq-eu yaerbof yawdawr ghaq ghoe nae ghaq bifnaeq lar ghae aqda saqlor khoertav maqaer, yawshawr saflar nawr aqyawf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf uqtaf, haeq nar ngamaf ya narhaq geuf-awr nae ya dzawgeuf-eu yawqha navluf daefzir khawfni nuima pan-anr nae ghovshiq ghovshaw nyani yawshawr saflar nawr gar mr naeqlaf mae laer jan ma. Irkanr paw nae jawr nae hawnaeq-eu aqyuif nyir yawqha nuima khawfni nawr gar mr mae laer jan ma. Miqyaer-or, haeq nawq-eu yaerbof yawdawr gar lavcoeq lar-eu jeq, gheu pyawr lar jeq maqmuiq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taeqdzaeq ma. Iqnan heu danqbae gharcaev arsaq saq ngae keuvni nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikaq nya mae lawr. Heugar nae nar ardeuv ghaq tiq gar le-anr ma arlawr. Iqnan khawfni sarkir kaq-eu nyiq ghaq jawr mae arlawr. Iqnan nar sarkir kaq-eu nyiq ghaq luf sanqbof jawr yaf pyeuf-a arlawr. Aqbur narcar ya hawr-eu aqli arpor pyeuf mae arlawr. Teumirnae ardanqbae ghaq pyeuf-eu aqbur narcar ya-anr bae nae aryamq bifnaeq ma arlawr. Aqyawf khawfni yaerdawq khawf nymr jawr nae sanqbof jawr nmr aqbur tiq ghaq pyeuf-eu mae. Daqshaq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr narshaq kur ma, ngar iqnan sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv nae kamq lar ngaq aernar, Miqyaer ngaq nuima lavpar naeq-eu gar nae kamq lar ma. Ngar gar maqjawr le ngae nuima paercur teughaq pyeuf ma. Ngaq-aer yuif ha maqdaer damq caev ni jawr-aer nar, ngar khawf maqngaeq cawq ni nyiq nan smq nan jawr ma. Nar ngar gar yajawr le ngae tiqjawr, Miqyaer khawf siqnya lar-awr Miqyaer ngaq bae nuima lavpar naeq-euq mae. Nar khoernav taef maqngeur, ngar yaqyaq khawf yawqhaw ir nae khawf mawf can khawf javlar ma. Teumirnae ngar pirler sartav deuq guiqleuq huiq khof mawf nya. Ngar Jarlif tiqdeuq gui mawf nya. Lurkaf deuvma 1 deuq 37. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Ngar nawmaf ghaq bifnaeq mawf jeq nar, Miqyaer ngaq nuima lavpar naeq lof-aer nawmaf khawf lavpar naeq-euq mae. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma arlawq. Nuima aqjox huiq lof khawfni arlawq, Miqyaer-anr shar ngae tiqjawr Miqyaer maq lavpar nya-eu, Miqyaer maq lavnanq nya-eu nuima maqjav nga arlawq. Teumirnae yawqha navluf khawfni ghaq bimawf mya lawq, ghawqmya pov nuima yawqha nuima yawqha maqghaqler ngae tiqjawr Miqyaer shar ngae tiqjawr Miqyaer aqdui gar cawba naeqlaf mae arlawq. Nyiq ghaq tiq ghaq nar aqli arpor arlawq, aqli arpor khawfni aryamq bifnaeq ma. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr arpov laer kur ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv nae sarkir kamq lar nga aernar, Miqyaer nae ngaq-euq aqkuir lavsav taqnaeq laf garkawv nae sarkir kamq lar ma. Ngar hawr ngae, ngaq siq bala ngae sanqbof bof teu mae ngar guirghawq pyav-ir maqawr daema bae. Guirghawq pyav-ir ngae tiqjawr ardanqbae ngae nar ngar khawf arbawr daqdaq guirghawq pyav pyav jawr ma. Hawr nae pyav pyav-ir ngae tiqjawr guirghawq arbawr nae jav kaq mirnae ngar khawf aqyaf kuv-eu kaqbeur-anr nae kaqbeur-anr dav-ir maqawr. Hawr nae dav-ir ngae tiqjawr pyav pyav jawr ma guirghawq jir. Hawr nae kaqbeur-anr pav-ir laer maqnoeq-a. Hawr nae pyav pyav-ir ngae tiqjawr kaqbeur-anr pav-ir nae ngar khawf aqyaf kuv-eu kaqbeur-anr nae gaka maqawr. Gaka ngae tiqjawr ngar khawf tur nae caw haw ma. Caw ngae tiqjawr ngaq aqkuir aqmar paw nar-awr nae ghaq khawf maqanr-awr, teumirnae ngar khawf ngaq cawq-aer naeq maqawr-aq, ngaq aqkuir kaef-ir jeq nya laer hawr nae ngaq cawq khawf pirlaer-anr gar sheuq-ir mae-awr, pirlaer-anr deuq-aer nya mawq gar ya ir nga laer aer mae-awr, hawr nae ngar mawq gar irkeuv ngae mawq-awr deuq ngaq-aer Irsaqleq dae naeq mae-awr, dae ghaq ngae tiqjawr mawq-awr deuq aer nya, nawq-anr kaqduq gawv ir nga laer aer mae-awr, hawr nae nawr fuiq-aq smr siq yadawv-anr nga laer aer mae-awr, hawr nae ngar tov yagaq ngae ngar khawf Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqjeq-aer shar nga aernar, Aqda Miqyaer nawr ngaq aqkuir heu lavsav taqnaeq laf laer shar ma. Hawr nae ngar fuiq-aq nyiq siq dzaeq dawv-anr dzaeq-aer nar, ngar khawf mawq gar tiqpov parya ir maqsiq-awr, mawq gar ir ngae tiqjawr ngar khawf mawq-anr bae shar maqawr-aq, ngaq-anr bae Irsaqleq tiqpov daepar naeq nya mae laf laer shar ngae tiqjawr mawq-awr deuq aer nya, daepar nya mae laer aer mae-awr, hawr nae daepar ngae tiqjawr ngaq aqkuir khawf muiqdov lar mirnae mawq-awr deuq ngaq-anr bae fuiq-aq yurlov naeq ma laer aer mae-awr, ngar tov yagaq ngae ngar khawf diqcav mya-awr, hawr nae ngar Jarlif tiqdeuq gui mawfnya. Yorhaq deuvma 5 deuq 35. Khoernar, khoerghaq Yurdav mirkhanq urler-awr aer-eu, Ngaq-anr lavsav taqnaeq laf-eu khoerghaq Yeqsur mae. Hawr nae ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsur maqkaq ngaq-anr jov ghae luf nar, maqngeur nar khawf nargawr ghae luf nar, Miqyaer guiqlanq shar, Miqyaer guiqlanq shar nar ngaq-anr lavsav taqnaeq laf-eu lof-aer nawmaf-anr khawf lavsav taqnaeq laf luf mae laer jan ma keuvle-eu ma. Aqli arpov lawq, maqyaef maqcar aqkuir lavnar-awr nae aqyawf nyiq siq dzaeq aerghaq yadawq maeq arlawq. Aerkhawf ni aqyawf aqkuir maqkhaev ir mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq uqtaf nae, hawr nae gawr daer gawr ir lof khawf ni Miqyaer nae lavsav taq naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Hawr nae haqgar aqyuif nyir deuq ghaq bifnaeq mawf jeq nar, nargawr aqgeu jeq maqkaq yawoe lavfav arlawq, Miqyaer maqlav taq naeq nya nargawr tiqjeq maqjav laer khawf ni heulof khawf ni ghaq bifnaeq mawf jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Iqnan gar nae nar aqdui nae noeqcaer nae yurlaf-eu pyurdaq Miqyaer bifkhof aryamq pyeuf mae arlawq. Aqbur arpaeq hawr aqbur pafnar dav pyurdaq ghovluf ngae, aqbur birgir lar hawr aqli arsanq dawqcar damq naeqlaf taef arlawq. Heujeq nar pyurdaq gharduq aqli arsanq anaeq laf taef-a. Yawqghaq navluf-anr dawrcawq puq ma. Iqnan nganyaf dawqcar tiqbymr damq lar ma. Dawqcar uqbymr nar li-eu maqbaw ni laer mae. Kakhof nya Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawzeu baw nae jaceuq ma. Nuima nuir-eu ghaq, ciqpoeq ciqgor uqduq tanq ma. Ciq-eu ciqmanr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Kakhof jeq zaqdeuq jaceuq ma. Yawkhav guv-awr nae jaceuq ma. Yawshaef khanqsaer huiq-eu ghaq, ciqpoeq ciqgor uqduq tanq ma. Ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr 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 jaceuq ma. Aqmeq. Shar ma-awr, ghawqshaq gaqnya Miqyaer-eu guiqlanq ma. Iqnan keuvni ngamaf-anr yawdaef bijawr daef bidaef keuv naeqlaf-awr, yawmuiq jawrshar dovlaf khoer, Miqyaer-anr nawq-eu sheuqghae-eu mawf ngamaf-anr yawmuiq paq bijawr naeqlaf-eu Miqyaer guiqlanq jawr ma huiqmya de. Iqnan lof-aer aryaq lafkhoer ngamaf lar-awr nae nawq-anr car nae jaceuq tae maqngeur. Tiqnan nae ngaq nan lafkhoer mrkar shar gar Miqyaer-anr nawq-eu guiqlanq bif gar ngamaf guihaw-awr nae, nuima keuv lafkhoer yadaq lar taq-euq pyur Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Yadaq lar-eu yawqha nav-eu daefzir lafkhoer khawfni, yawqha mrshar ngae maqaer, aqgeujeq mrshar ngae maqkaq, Miqyaer-eu guiqlanq deuq heumyav maqtser, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr, nawq-anr geuvni Miqyaer-eu guiqlanq bifnaeq lawq siq de. Heu navmaqtser pyurdaq heu ya zmq ngae gar keuvni, nawq mir-anr huiqmanr dzer nya-awr, nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-anr ngae keuvni zmq nya-eu pyurdaq bipyeuf lawq laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nawqcar danqlaeq laf-awr nae pyurdaq anaeq laf-eu guiqlanq huiqma arlawq. Heugar nae nar guiqlanq saflar paw ciqdzaq-anr nae tafler-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu aqda saqlor bae nae lafkhawf taef-anr nae hageuf ma. Guiqlanq huiqma de. Haleluya. Aqmeq. Haleluya. Haleluya. De khoerjeq irkanr ghofler-eu deuq arlawq, sanqbof dzawzaq deuq-anr hageuf ma de. Heumyav nan jawrler maeq arlawq, irkanr arlawq. Zawr meuq nga khoerjeq dzeurlaf jawr-anr ngar khawfni-eu baqmae sar maeqler le arlawq. Aqma nae tsir maeq. Aerkhawf, aqmirnan pov maeq gar nae maeq tsaflef ma arlawq. Heu jawr nar, Maqtaeq deuvma 23 ardanq bae-eu pav deuvzaq 1-anr nae 22-anr, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanr maeq-eu deuq-anr daeq-eu, พระเยซูทรงกล่าวโทษพวกฟาริสีและธรรมาจารย์ Tsawrhuiq tsawrma-anr daeq-eu mirnae aqduimaf-anr maqtaf-eu paq nya-iq. Taf mae de. Aqjeq mirnae daeqnaeq la laer aernar, haegar Paqliqsaer deuq hawr-eu zanr maeq-eu deuq, aqyawfmaf yawmuiq janrgeuf-eu gar daeqnaeq-a. Lafkhoer jeq yawmuiq maqjanr geuf haw-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae. De, ngar khawf iqbax sharpyaeq ma, ngar khawf yawmuiq janrgeuf haw ma laer-ir mir-a. Nar yawqghaq navluf yawmuiq janrgeuf haw mae de. Teumirnae laeq-ir-euq laeqbymr tawf-awr, laeq-ir gar nae dzawgeuf nar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae aqdui-anr guiqlanq parbi naeqlaf taef-a. Aqmeq. De, teumirnae haegar aqngeur mae khoerjeq, aqjeq mirnae Yeqsur Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeqnaeq la aernar, yawmuiq janrgeuf-eu mirnae, yawmuiq janrgeuf-eu teu aqjeq nga aernar, เสแสร้ง arlawq. Maqngeur nar khoerjeq เล่นละคร aqdir maqmuiq gar yawmuiq janrgeuf-eu laf khoerjeq lawr, lafkhoer tiqjeq lafnyir tiqjeq arlawq. Khoerlof-aer lafkhoer hawr lafnyir maqdur ler-eu, tiqjeq noeq-awr nae tiqjeq ngaeq-eu, nuima tiqjeq taq-awr nae tiqjeq mr-eu teu, teu nga. Yawmuiq janrgeuf-eu, yawmuiq janrgeuf-eu maqmuiq nga aer sher. Ngar yawmuiq maqjanr geuf. Aqmeq. De khoerjeq lawr, aqdui tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, ghawqmya pov tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, tsawrhaq-anr ya yur-eu laer ghae mirnae, arlawq, tsawrhaq-anr janrtsaq-eu laer laejae-eu mirnae, arlawq, Miqyaer-anr guv-eu navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, tsawrhaq-anr ya yur-eu laer janr ngae tiqjawr, de yawmuiq janrgeuf-eu teu dovlar gar yayan-a. Arlawq, teumirnae aqdui laeq-ir haw ma, laeq-ir haw mir-a, laeq-ir haw-eu khawf laeqbymr tawv-awr nae maeqhu paw, arlawq, yawlaeq khoer-anr dzawgeuf-awr nae maqpar laeq-ir ni khawfni aqdui laejae kar-eu arlawq. Heu janr-anr aqjeq garkawv nga laer, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu, Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu lof-aer aqdui-anr maqya bidaeq ni lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr maqya daeq ni aqdui yawmuiq janrgeuf-eu teu bicuiv-ir-awr nae bibyov-ir kar-eu. Aqmeq. Aerma tsawrhaq-anr ya yur-eu, tsawrhaq-anr janrtsaq-eu laer laejae-eu, ardzaeq-aer laejae-awr nae Miqyaer-anr maqtsaq nar khoer-aq, jaqmyawf anr nar khoer-aq, yawmuiq janrgeuf-eu gar Yeqsur daeq-a arlawq de. Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15 tiqkawv lof gui ma. Aerkhawf, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ De khoerjeq nawr noeqtsaev-awq, nawq mawrdo, nawq mawrdo Miqyaer-euq garma can ma laer, Miqyaer nae bizmq ma, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daef ma laer. Arlawq, khoernar, nawq-euq paeqzaq, arlawq, aqyuif aqnyir khawfni-eu Miqyaer garma-anr canlar-awr nae Miqyaer bizmq lar taef-a laer arlawq. Yaerbof-anr dawqpaeq yataq mae, aqdui daef-eu, noeq-eu, ngaeq-eu, mr-eu arlawq. Yaerbof dawqtawvluf armyav pur-anr-a laer, 66 pur yawoer, 39 pur yawshuif, 27 pur, deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv, bof-eu tsawrhaq 40 ghaq, bof-eu aryamq dawqtawvluf 1600 khof, 1600 khof heu-aq bofdanq bae gar nae bof saqsaq-eu gar aer le de. 1600 khof arlawq, bof baebae-eu nar Morseq nae bof-eu ardanq bae-eu ngaq pur nar bof saqsaq-eu nar, panmaeq-eu sanqbof AD 100 khof-anr bof jir-aq arlawq. Teumirnae Yeqsur maqdaef le mirnae 1500 khof jav ngae nae Yeqsur-euq aryamq 100 khof sawr gawq nar, 1600 khof aer ghaq arlawq. Yawoer oeq za bir nya 39 pur teu aqjir jeq-a laer, zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu arlawq. Nar yawshuif 27 pur teu smq za bir nya aqjir jeq-a laer, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq bofnaeq-eu sanqbof nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiqpur laer arlawq. Ya aer bar-or. Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawqkawq Yeqsur garkawv ya aer bar-or yaerbof. Ok, yaerbof heu smr jeq pyeuf-a laer car ma, aqjeq jeq pyeuf-a jeq laer. Huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv mae. Arlawq teumirnae, Miqyaer-euq nuinoeq nuima-anr anr-eu jeq siqnya mawf nar, Miqyaer-euq dawq yagui ya cawtser-eu mae arlawq. Nar aqduimaf Maqtaeq sanqbof arlawq deuvma 1-anr nae, iqnan deuvma 23-anr de, deuvma 1-anr nyiq pav bir-anr nae tiqjanr tiqpav tiqpav-aer dzawlaf-euq ma arlawq. Nar Maqtaeq sanqbof heu-aq, guiqlanq dawq oeq pur-awr nae yawbae pur mae. Arlawq yawbae pur pyeuf-awr nae yaerbof yawoer dzeur-euq nar yawshuif anrler daef-aer yawbae pur arlawq. Maqtaeq-aq Heqbyaer tsawrhaq-anr bofnaeq nga, Yurdav tsawrhaq-anr arlawq. Teumirnae yaerbof yaerdawq heu byanlar mae, yawoer khoer byanlar mae laer ghawqmya gar aertaq. Maqkuv sanqbof nar Lormav tsawrhaq-anr, Lurkaf nar Heqlaqsar tsawrhaq-anr, Yorhaq nar mirkhanqzaq-anr bofnaeq-eu sanqbof pyeuf-a arlawq. Maqtaeq laer aer ngae jeq laer aermawf-a laer, Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq laer teumirnae aqli Matt aernar beu, Matthew laer aer gar nae yawnymr nymr-aer kur-eu mirnae, Maqtaeq laer mae de. Khoerjeq ngeur lawnmr-aq aqkaq dawqtsuif khawf yawmuiq jeq nya arlawq. Arlawv lawv-aer lawr Maqtaeq ni lawr. Khoermirnae, ngaq-anr Maqtaeq-anr zawr yaler nya aqkaq-eu dawqtsuif yur nae arlawv lawv-aer yamaeq-eu mirnae lawr de. Aerkhawf ni dawqtsuif marmar ni nar Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf nga arlawq. AD 60 nae 65-eu yawkaq-anr Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu nar, 30 khof dzaeqni dzeur-awr nae bof nga arlawq. Maqtaeq sanqbof deuvma mir-aq deuv anr-aq, 28 deuv, deuvzaq 1 tanr taf 71 deuv arlawq. Nar Maqtaeq sanqbof-anr hawngae tiqjawr aqjeq mawrlar. Yawoer hawr-eu yawshuif-eu lafnaq pyeuf nga arlawq. Yawoer dzeur-euq nar jir-euq nar yawshuif anrlar-euq naeq-aer letsaf ghae-eu arlawq. Nar Yurdav tsawrhaq-anr bofnaeq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yawoer khoerdeuv heudeuv heugar heu ngae byanlar-eu mae. Heujeq heu-aq yawoer, yaerbof yawoer khoer byanlar-eu mae laer arlawq. Yaerbof yawoer siqnya-eu Yurdav tsawrhaq-anr bofnaeq nga laer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Nar nuinoeq uqdzan haeq heu mae. Yeqsur Kali-aq Meqsirya mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu teumirnae, Maqtaeq deuvma 16 lafkhoer deuvzaq 13 Yeqsur narhaq mae. Aqcawq ngar aqsurghaq nga laer aer gar, aqcawq aer-eu khoergar Sanqpaq Yeqsur nuikhanr maqshir-a. Aqyawf-anr cantae-eu smr khof byanlar-euq smr khof dzaeqni cantae-eu tsawrhaq deuq-anr zaqlanr deuq narhaq, nawmaf lawr nae ngar aqsurghaq nga laer noeq-eu nya laer aer gar, Beqtuvluv aerkhof naeq-eu mae arlawq. Deuvzaq 16-anr tiqkawv lof-aer aer ma. Tiq nyiq smr, nawr-aq daefluf-eu Miqyaer-euq Zaqyo pyeuf-eu Kali mae. Aqjeq laer? Maqhaw ni aer nya ma laq? Nawr-aq laer aer gar Yeqsur laer aer shae tiq nyiq smr. Heudawq-eu dawqma de. Tsawrhaq tiq ghaq shir-awr nae, mqtav mirkhanq-anr le-eu hawr-eu shiqbuir lanma ir-eu garma gar tsmr-anr narhaq-eu dawq tiqdawq jav. Aerkhof nya nar, mqtav mirkhanq-anr yale-awr maqaerkhof nya nar gar ya ir-a. Shiqbuir lanma ya ir-a. Narhaq-eu dawq khoerdawq aqjeq la laer? Nawr Yeqsur aqsurghaq la laer aer-eu le laer nar, Who do you think Jesus is? คุณคิดว่าพระเยซูเป็นใคร Nar, narhaq-eu lar gar yawmuiq nuijeq aerkhof gar, gar tsmr lof-eu aqsurghaq lof-eu law maqsiq. Mqtav ghaqkhaer lof-eu paq arlawq. Maqaer khof nya nar shiqbuir lanma-anr ya ir-awr, aerkhof nya nar mqtav mirkhanq-anr ya le-eu. Aerkhof-eu dawq khoerdawq aqjeq laer-a laer, Yeqsur-aq daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf Kali mae. Yeqsur-aq Miqyaer mae aer sher. Nar khaqmae aerkhof nya taef-aer maqngeur lawr, nuima laf jan-awr nae aerkhof-eu jeq ya pyeuf-a. Teumirnae iqnan maqaer khof nya-eu tsawrhaq aqdui siqnya le laq? Cawq aqyuif aqnyir aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awr nae bi aerkhof nya lar-awq, bi ngaeqkhof nya lar-awq. Nawr Yeqsur aqsurghaq la laer noeq-eu nya laer aer gar, Guiqlanq dawqmaeq naeq ngae tiqjawr, haeq heu lof-aer bi aerkhof nya lar-eu laer aqdui maeq-eu ma arlawq de. Dzeurlaf ngae pov arlawq, mirnan jawq-anr Maqtaeq deuvma 22 nyiq pav tiq pav-anr maeq yaf-euq ma arlawq. Aqjeq garkawv-a laer, ghofdaef lar-eu hawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq ghofdaef lar-eu nar beu, aqli tiq ghaq miqzaq, maqngeur, zaqmiq aqbur tiq ghaq khaqdzerzaq shif ghaq jawr-eu nar, aqgeu ghaq-euq miqzaq yapyeuf lar ghofdaef lar ngae laer mqtav mirkhanq-anr laer garkawv khoer mae arlawq. Nuinoeq uqdzan nae haeq gar dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 kawv lof geufma tiq nyiq smr. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq, Paqliqsaer deuq zanrmaeq-eu deuq aqyawfmaf siqnya ma laer dur nae Saqduqgaer deuq nga narhaq-eu arlawq. Aqbur heughaq aqsurghaq-euq miqzaq yageuf la laer nar, Yeqsur nae daeqnaeq-a, nawmaf yaerdawq-anr khawf maqsiq nya-aer, Miqyaer-euq baq-anr khawf maqsiq nya mirnae zawr laeq nga. Gardanr maqtsoeq-eu dawq narhaq narhaq-aer jawr-a laer daeqnaeq-euq mae arlawq. Mirnae dzeurlaf ngae pov ghofdaef lar-eu hawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, yawbanq yawlaeq dawqtawvluf yaerbof hawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr maqsiq nya-eu garnae bae-euq mae. ความผิดพลาดทั้งหมดมีต้นตอมาจากการไม่รู้พระคัมภีร์และฤทธิ์เดชของพระเจ้า arlawq. Khoerjeq maqsiq nya gar bae-euq aer ngae aer tiqjawr, ngaer-euq mirnae, byaer-euq mirnae, maqhageuf-eu garkhawf aermawf-eu mae de. Ngaer-eu garkhawf aermawf, byaer-eu garkhawf aermawf, maqhageuf-eu garkhawf aermawf de. Teumirnae yawbanq yawlaeq dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq-eu garnae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq jaqmyawf-anr narhaq luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq-anr maqkhar tsaq-eu yawqjeq navluf jaqmyawf mae laer aer sher. Aqjeq laer? De teumirnae jaqmyawf-anr narhaq le laq, yaerdawq-anr narhaq le laq laer aqdui ya tsergeuf-eu mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, marmarni Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqdir gaqnya-eu mae. คนที่รักพระเจ้าจริงๆ นั้นสามารถที่จะรักคนอื่นได้อย่างแท้จริง De, marmarni Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaqnya mae. De khoerjeq, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq nawq-anr gaq mae laq? Nawr nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq ma laq? Daefpov daefpar ya mr nga maqgaq nya nar arlawq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaqnya lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf ngae gaqnya lar mae arlawq. Aqdui yawqha gaq-eu jeq nae maqngeur, Miqyaer gaq-eu jeq nae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmir-euq aryaq dawqtawvluf jav-eu aqdir tsawrhaq hawr-eu marmarni Miqyaer mae. พระเยซูเป็นมนุษย์จริง และพระเจ้าแท้ที่มีสิทธิอำนาจครอบจักรวาล arlawq. Mqmir dawqtawvluf khoertav huiq-eu arlawq, aryaq jav-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-a teumirnae aqyawf-anr uqduq tanq ma. Teumirnae Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aqdui hageuf-awr aqyawf-anr uqduq tanq ma. Aqmeq. Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq zaq Sanqpaq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq ya Sanqpaq, nymr nae maqsiq tiqsiq, Haleluya, nymr nae maqsiq tiqsiq. De, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu garkawv arlawq. พระเยซูทรงกล่าวโทษพวกฟาริสีและธรรมาจารย์ Nuinoeq uqdzan yaerbof heudeuq nae aernya-eu mae haeq gar, Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 3 aqjeq laer aertaq, aqyawfmaf nawmaf-anr kharkhaer-eu jeq yawmuiq-aer mrcawq. Aerkhawf, aqyawfmaf mr-eu lof-aer taqmr. Aqyawfmaf ngaeqnya-eu garnae maqmr nya. Arlawq, Paqliqsaer deuq zanrmaeq-eu deuq tiqdzerdzaq-anr aernar, Morseq-euq nuirduq-anr nuir-awr nae Miqyaer-euq dawq maeq-eu mirnae aqyawfmaf maeq-eu deuq-aq narhaq geuf-awq jeq. Aerkhawf, aqyawfmaf daef-eu lof-aer taq daef, aqyawfmaf mr-eu lof-aer taqmr laer aertaq. Maqdaef nya gar nae maeqnya-eu tsawrhaq mawrhaw ma laq? Jawr mae laq? Jawr mae laq? Jawr mae. De, teumirnae yanr daefjawf daefcawv-eu tsawrhaq deuq dawq ja zawr nya-eu ngaeq nya-eu khawf jawr-a. Nar tiqdzerdzaq-anr parya aernar, aqdui khawfni yayanr nga. Aqdui ngaeq nya-eu taef-aer maqngeur-eu daefnya-eu jeq yapyeuf-a. Haeq Miqyaer-euq dawq narhaq ma laer aer-awr nae, yawqjeq yawq-aer daef-ir nar, khoerkhawf aqdui yayanr-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Kalizaq ma, uqduq tanqnymr dav ma laer aer law hawrkhawf ni-eu, yawqjeq yawq-aer daef ghae nar haeq gar, Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu lof-aer aqdui-anr khawf ni-eu guiqlanq maqbi keuvni aqyawf aqdui-anr daeqnya-eu mae arlawq. Teumirnae yanr de, yanr-awq aer sher. Yanr ma. Aqjeq jeq yanr-a laer haeq gar, iqnan dzawgeuf-eu gar nae yawluiv luiv-aer uqdzan nyaef nar de, yawmuiq taq janrgeuf aer sher. Yawmuiq maqjanr geuf. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mqtav larghov taq piqtaeq aer sher. De, Paqliqsaer hawr zanrmaeq-eu deuq-aq, khoerjeq yawmuiq janrgeuf nga. Nar mqtav mirkhanq piqtaeq nga laer daeqnaeq-eu mae. Arlawq, yawqha maqurler taef-aer maqngeur. Aqcawq khawf maqbi urler ni, aqcawq urler gar lavtsoeq nga laer Yeqsur daeqnaeq-eu mae arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, yaerdawq taq yurpyawv aer sher. Yaerdawq maq yurpyawv aer sher. Khoerjeq maqyanr nar, Miqyaer-euq yaerdawq heu yur-awr nae yawqha-anr tsaqlarni taef-aer yurpyawv nga arlawq. Tiqghaq nav jirbaq dawrmawf-eu tsawrhaq deuq-aq, haeq hawsher. Pawrluv Tirmorseq-anr uqma nar-eu gar jirbaq arcuiv nav dawr laer bofnaeq-eu mirnae, dawr khawf tiqjeq maqngeur ngaq-iq, uqma nar nar beu yadawr nga laer. Haeqsher, sanqpaq Daqbir, sanqpaq Sawrlawrmoq maqnyir baw nga-iq, maqnyir sheuq khawf tiqjeq maqngeur ngaq-iq. Arlawq, tov nar, aer ma, yaerbof khoerjeq tsawrhaq-anr saef-eu khawf yamawr mirnae, saef khawf tiqjeq maqngeur ngaq-iq laer aernae geuf nya mae laq? Maqgeuf nya. Yawqha-anr tsaqni de teu jaqmyawf tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae yaerdawq-anr maqya yurpyawv-a. Teumirnae aqjeq jeq yayanr nga laer tiq, yawmuiq taq janrgeuf nyiq, mqtav larghov taq piqtaeq smr, yaerdawq taq yurpyawv de. Nawr Miqyaer-euq zaqma, Kalizaq ma laer aerkhawf ni-eu, aer ma khoerjeq sanqtif tiqduq pyeuf nar, arlawq haeq heu aqjeq mirnae jeq la? Yawmuiq janrgeuf mirnae laf, mqtav larghov piqtaeq-eu mirnae laf laq, maqngeur nar yaerdawq yurpyawv mirnae laf laq laer, tser mr haw arlawq. Mirnae haeq iqnan Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof dzawgeuf-ir ma de. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. Yawmuiq janrgeuf-eu maqngeur. Guiqlanq gar mrzaq jaqmyawf maqngeur. Aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. ผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม Miqyaer-euq zaq ngaeq-eu lof-aer daefcaw-eu mae, daefbyan-eu mae. Lormav deuvma 2 deuvzaq 21-anr nae 24-anr heulof-aer taq, Nawr aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu khawf, yawqhar yawqha maqmaeq-eu le lor. Nawr aqcawq-anr smrkhoeq taqkhoeq laer dawqmaeq maeq-eu khawf, nawr nawq mawrdo ghaq par khoeq-eu le laq. Nawr aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqjoe laer aerluf-eu khawf, nawr ghaq par banq par joe-eu le lor. Nawr tanqpanq aqma mawrkawr-anr nuidav dav-eu khawf, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jav-eu myawqdeuq tanrjoe joe luf-eu le laq. Nawr zanrdawq-anr ghoe-awr khanqsaer jaev-eu khawf, zanrdawq-anr mrbanq mrbanq-aer Miqyaer-euq tsawrmyanr lavcawv luf-eu le lor. Yaerbof-euq lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Arsaq saq-ir tsaev teu Irsaqyar sanqbof deuvma 52 deuvzaq 5-anr nae yurlef nga. Miqyaer-euq tsawrhaq-euq baqdanae aqcawq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq sanqtif tiqluf nga jer. Haeq heu mae, aqdui Kalizaq yayanr-eu de, aqdui ngaeq-eu tiqjeq daef-eu tiqjeq-aer jaqmyawf anr nar, arlawq, yawmuiq janrgeuf nar sanqtif tiqduq pyeuf nga. Aqcawq Miqyaer-anr janlar caeq maqjan ni-eu sanqtif tiq-eu tsawrhaq pyeuf-ir nar, maqgeuf nya nga arlawq. Kalizaq yamyawf maqya myawf-a, smrkhoeq maqya khoeq-a laer aerkhawf, aqdui myawf myawf-aer khoeq khoeq-aer jawr nar, Kalizaq yaghoer yagaq-a, tiqghaq tirghaq maqya ja bu maqya ja doer-a laer aerkhawf, maqghoer maqgaq ni ja bu ja doer nar haeq heu nga arlawq. Aqcawq sanqtif tiqduq pyeuf-eu. Tirtuv deuvma 1 deuvzaq 16 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya ma laer aer-eu khawf, aqyawfmaf mr gar hawnar, Miqyaer-anr siqnya gar tiqpawf-iq maqdur-a. Aqyawfmaf byae duidui lar paq-aer ghae-awr, aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq mirnae, yawmuiq jeq mr-eu tiqpawf-iq maqgeur-a arlawq. Mirnae, de aqdui Kalizaq ma laer aer-eu teu khaqmae taef-aer maqya geuf nga. Miqyaer-euq dawq dzawluf ma, Miqyaer-anr siqnya ma laer, Sanqpaq Yeqsur hageuf ma laer aer-eu teu dawq ngaeq-eu taef-aer maqya pyeufni, aqdui nanq-anr nae yawdaef daef gar, aqdui kharmr-eu jeq, aqdui kharjawr gar yawshaef bya-eu tsirkhmq arlawq, saqtsaq tav-eu saqdeuf ya pyeuf nga arlawq. Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 46 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Nawmaf ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu garnae, aqjeq mirnae ngaq nae aertaq-euq lof-aer maqmr-eu le. Hae Sanqpaq Yeqsur heudawq aqdui-anr narhaq luf mae de. Aqdui jan-eu tiqjeq mar-iq daef-eu tiqjeq, ngaeq-eu tiqjeq mar-iq mr-eu tiqjeq laer pyeufluf gar, Miqyaer aqdui-anr narhaq luf mae. Aqjeq laer narhaq laer tiqkawv lof tiqpov par geufma tiq nyiq smr. Nawmaf ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu garnae, aqjeq mirnae ngaq nae aertaq-euq lof-aer maqmr-eu le. De, uqduq tanqnymr dav ma laer aer garnae, daef-eu tiqjeq pyeuf nar, arlawq, Sanqpaq Yeqsur heu narhaq luf mae de. Nawr aqjeq mirnae teulof janrluf le, aqjeq mirnae ngaq-euq dawq-anr maqdaef caw maqmr caw-eu le laer. Arlawq, teumirnae Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jaeq jaeq laer, aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. ผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม De, teumirnae yadaef caw yamr caw-a arlawq. Aqnymr tiqkawv lof-aer yawf-awr nae yaerbof gui kar-eu arlawq. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-aq, Morseq-euq nuirduq-anr nuirluf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf nawmaf-anr kharkhaer-eu jeq yawmuiq-aer mrcaw-awq. Aerkhawf, aqyawfmaf mr-eu lof-aer taqmr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ngaeqnya-eu garnae maqmr nya. Aqyawfmaf maqbaf coer-eu khavbaev yawkan kavdzanq-awr, aqcawq-euq bafpu-anr bafdav naeq-eu mae. Aerkhawf, yawqha cawba-eu laer lafnoer tiqnoer taef-aer khawf maqtoeqciv-a. Aqyawfmaf kharmr kharshar-eu jeq aqcawq bimawr-eu laer taef-aer mr-eu mae. Aqyawfmaf-euq narkhanr ghanr-eu lafdu-anr paftawf-eu yaerbof-eu safkhov dawqpawqbaev khoerdeuq ghawqloeni gufuiq taq-awr, paerkhanq paerdanq-anr dawqsheur ghawqmanrni guftsof taq-euq mae. Yawbui bui ngae, khawrmaer paw nuirmawf-awr, zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer khanqsaer jav-eu nuirduq-anr nuirmawf-eu mae. Arlawq, khoerjeq tiqdzer dzaq nar, aqyawfmaf Morseq-eu nuirduq-anr nuirluf-eu mae aernar, Morseq nae bif-eu zanrdawq khofdawq-anr bimr caw-eu laer aqyawfmaf danzar pyeufluf-a arlawq. Teumirnae nuirmanq zataq nga, nuirgawq zataq-eu gar nuir-eu mirnae, aqyawfmaf maeq-eu gar nmr-aq narhaq-awr nae mrcaw. Aerkhawf, aqyawfmaf daef-eu teu daefcaw paq ghae nga laq? Aqyawfmaf yawmuiq janrgeuf-eu mawrlar nga laq? Arlawq, teumirnae aqyawfmaf ngaeqnya gar nae maqmr nya. Arlawq, aqyawfmaf aqcawq-anr kharbaev ciqpi gar nae yawqha maqlaejae-a, maqciqpi-a laer aertaq-euq mae. Arlawq, tiqkawv lof par gui ghae ma. Laev-euq lafkhoer aqcawq aqyawfmaf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq bipuq mawf-awr, aqcawq nae aqyawfmaf-anr Saqlaq-or, saqlaq-or laer bikur mawf-eu mae. Aerkhawf, aqcawq nae nawmaf-anr saqlaq laer taqbi kur. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq saqlaq tiq ghaq taef-aer jawr-awr, nawmaf dawqtawvluf aqyuif aqnyir taefmae. Mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaq-anr khawf, Aqda laer nawmaf taqkur. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Aqda tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, mq-euq khoertav jawr-eu khoerghaq mae. Nawmaf-anr dawqmaeq dawqtsov tsov-eu ghaq laer taqbi kur. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr dawqmaeq dawqtsov tsov-eu-aq, tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Kali mae. Nawmaf-euq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu aqsurghaq maqkaq, taqnyir-eu gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu aqsurghaq maqkaq, taqhuiq taqmanr-eu jeq-anr za taef-a. Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq-eu Miqyaer-or, hae iqnan ngaq ha Maqtaeq deuvma 23 yawbae pav, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeqnaeq-eu teu, ngaq ha khawf maqya bidaeq ni cawba naeqlaf. Ngaq ha yawmuiq janrgeuf-eu jeq anr gar yawtsaq yawdawr lafkhoer dovle nyani dar-awr, ngaq ha aqcawq-euq maeqshi ya yur-eu laer taef-aer ghae-awr nae, yawqha nuinoeq nuikhanr daef-eu mirnae, aqcawq mqtav mirkhanq-anr maqbi urler ni larghov piqtaeq-eu tsawrhaq khawf maqya pyeuf-eu uqtaf, ngaq ha-euq daefzir heu Aqda-or, nawr zmq nya-eu kuirlaf zaqkhav pyeufni, Aqda-or, ngaq ha-euq daefzir heu Paqliqsaer hawr zanrmaeq-eu deuq lof-aer maqya ghae ni lafkhoer nae lafnyir nawr lavmuiq-awr lavshawr lavpar-awr nae, nawq-euq maeqshi nawq-anr tsawrhaq-anr guv navmaqtser, nawq-anr guv-eu lafkhoer daefnya ni nawr cawba naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Mirnae, hae khoerjeq maqngeur nar, aqduimaf saqlaq-or laer maqpar yakur mae laq? Aqda-or laer maqpar yakur-a laq? Yeqsur aertaq-euq beu, Aqda-or laer taqpar kur laer, dawqmaeq dawqtsov tsov-eu tsawrhaq laer khawf taqpar kur laer, saqlaq laer khawf taqpar kur laer. Khoerjeq nga, uqdzan ghaq laer, huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq, saqlaq siqnya jir ghaq laer, khoerjeq Heqlaqsar dawq nar, Heqbyaer dawq nar, laqbir laer, aryaq jav dzaeqdzaeq-eu ghaq, uqdzan ghaq, aqda yaw uqdzan ghaq laer khoerlof-aer taqhuiq-awr nae khoerjeq-aer, aqdui aqsur ghaq-anr saqlaq kur law hawrkhawf, saqlaq uqdzan-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqmeq. Aqdui aqsur ghaq-anr aqda par kur law hawrkhawf, aqda uqdzan aqda Miqyaer mae. Aqmeq. Khoerjeq-aer arlawq khoerjeq yawzeu baw-eu laer lafkhoer kur nya taef-a de. Heugar taqkur aer nga laer-aq, khoerjeq lawr tiqpawf-iq taqkur laer maqngeur-a. Aerkhawf ni-eu, aqda deuq-eu aqda yawdzanr, saqlaq deuq-eu saqlaq yawdzanr maeqnaeq tsovnaeq-eu uqdzan ghaq Sanqpaq Yeqsur mae laer, Sanqpaq Yeqsur-anr taqhuiq-awq laer nar, bikur-eu deuq jir taqbi kur laer aer-eu teu khawf ni-eu, nuinanq nuiyu taq-awq. Sanqpaq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Miqyaer-anr damq-awq laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq teumae nuima taq-eu, nuima taq-eu. Heugar adzawgeuf-eu jeq ghawqmaeq aer ma. Arlawq Yeqsur nae Paqliqsaer hawr zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq jeq laer laer tiq nyiq smr. Aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. ผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นดำเนินชีวิตตามที่ตัวเองสอนด้วยใจถ่อม Arlawq haeq heugar dov-ir sanqbof hawr-eu dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer nar, Miqyaer nae aertaq, Miqyaer-euq dawq teu narkhawr-anr paftawf-awr, aqlaf-anr paftawf-awr, khaqmae dawv-anr can-awq laer. Teumirnae, de iqnan keuvni yamawr-a siq. Yurdav tsawrhaq khoergar tsawrngoer ngoer-eu lanrlanrma-anr ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf haeq zaqguq-anr nae narkhawr-anr paftawf taq-awr, aqlaf-anr paftawf taq-eu heu-aq aqjeq nga aernar, yaerbof yaerbof dawq-anr taq-eu aqyawfmaf bi noeqtaq-eu, aqyawfmaf ardanq bae-eu sanqbof dawqtawvluf, dov-ir sanqbof dawqtawvluf, Leqbir sanqbof dawqtawvluf, bawrtsanq sanqbof dawqtawvluf, dawqmaeq maeq-eu sanqbof dawqtawvluf, ngaq pur teu yanoeq taq nya nga. Heugar mardir dzaw-eu tsawrhaq deuq, dzawzaq deuq, iqnan yaerbof dzawzaq deuq, yaerbof yawshuif Maqtaeq sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr bofkeuv khawf, khavbaev zawr khan nya laer aer-a lawq. Heulof jan lanma ngeur dzaeq arnavni par kan faq nga lawq. Aerkhawf ni, Yurdav zaqguq deuq-aq de, aqyawfmaf dzaw ngae tiqjawr nar, aerkhawf aqyawfmaf mr-eu shar-eu teu aqjeq nga. Arnan arnan-aer-aq, aqcawq mawr gar janr-eu jeq khoerlof-aer yajanr dov-eu mirnae, Miqyaer-anr janrnaeq ma laer navmaqtser, aqcawq hawmawr nae, aqcawq noeqpoeq-eu hawpoeq-eu khoergar nuikhanr shir-euq gar Sanqpaq Yeqsur teu hmq-anr daeq naeq-a. Daeq khoerjeq aqdui yamr-eu jeq mr-eu teu yawmuiq-aer mr-awq. Aerkhawf nuima taq-eu maqtsaq-aer janrghae-eu nuima anr, nuima huiq-eu, maqngeur nar yawmuiq janrgeuf-eu jeq anrlar-eu taf nar, haeq khoer mae. Miqyaer nuikhanr maqshir, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr daeqlar-eu. Teumirnae, heugar nae aqdui-anr ya dzawgeuf aqjeq nga laer aernar, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, nuinanq nuiyu-anr nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq yabi pyeuf nga laer ya dzawgeuf-a lawq. Aergar Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 1 hawr-eu 2 hawr-eu deuvzaq 11 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-aq, Morseq-euq nuirduq-anr nuirluf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf kharkhaer-eu jeq yawmuiq-aer mrcaw-awq. Aerkhawf, aqyawfmaf mr-eu lof-aer taqmr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ngaeqnya-eu garnae maqmr nya. Nawmaf lafkhoer huiqdzaeq-eu ghaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu tiqjeq aqjeq par ngeur nga laer aernar, aqdui de, aqgeu gar jawr law hawr khawfni-euq, aqcawq daefjawf daefcawv-eu lof-aer maqya daefjawf daefcawv-a. Aerkhawf ni yawmuiq jeq maeq nar, ya narhaq geuf-a. Nuirmanq laer aer sher, nuirduq aer sher, nuirgawq aer sher. Khoerjeq paqlav dawq nar lawr, คำว่าประธาน aqyuif ghaq laer aernar, chairman laer kur-a. Chair aernar nuirgawq aermawf-a. Man aernar tsawrhaq lawr. Arhu arnan-aq, yawqghaq navluf-aer nuirgawq-anr maqya nuir-a de, nuirmanq-anr maqya nuir-a. Nuir nar khawfni mirtsa ya nuir nga. Khoer aqyuif ghaq taef-aer nuir nga. Arlawq, yawhuiq ghaq taef-aer nuir. Maqngeur nar, haeq Morseq-eu, maeq, khoerjeq Morseq-eu zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq-aq aqyawfmaf aqjeq nga. Aqyawf ghaq nuir-awr nae narhaq-eu deuq-aq, yayawf nga. Maqngeur nar, aqduimaf mrshawq heulof janr haw muiq-eu ma. Nuirgawq ngar baflaf-awr nae nawmaf yawf-awr nae de. Aqjeq laer aermawf nga aernar, nuirgawq-anr nuir-eu ghaq aryaq za-eu mae laer aermawf nga. Aryaq za-eu ghaq, คนที่มีสิทธิอำนาจ คนที่เป็นผู้นำ laer teumirnae, haeq Paqliqsaer deuq zanrmaeq-eu deuq aqyawfmaf nuirmanq za-eu mae, nuirgawq za-eu mae. Aqyawfmaf aryaq zataq-awr nae yamr-eu. Teumirnae aqdui aqgar jawr aqjeq mr law hawr khawfni, aqyuif aqtsu-euq uqmov yajawr nya de. Aqyuif aqtsu deuq-anr yawzeu baw-eu yasiq nya, Sanqpaq Yeqsur teu maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aerkhawf ni-aq, maqtsaq-aer daef-eu nar, maqtsaq-eu jeq mr-eu nar, maqya mrcaw-a. De, maqya mrcaw-a. Aqyawfmaf daefjawf daefcawv lof-aer maqdaefjawf maqdaefcawv nga laer-aq, aqyawfmaf-euq aryaq uqmov yawmuiq paq-aer yajawr nya laer Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf-eu mae. Aqmeq. Aqgar jawr-ir khawf ni-euq, aqyuif aqtsu byanjir-eu laer maqjawr ya. De, bawrlor maqaer, ผู้ช่วย อบต. aqjeq laer aer law hawr khawf ni, aer law hawr khawf ni-euq Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf-eu nar, aqdui-anr aryaq uqmov yajawr nya. Nar tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf nar, yanr-awq laer aer nga. Yawmuiq taq janrgeuf. Yawhuiq mawf manr mawf-eu nuima anr-awr nae aqcawq-anr zuif ghaq-eu khav ghaq-eu khoerjeq maqngeur. Aqcawq-euq kuirlaf yageuf-a. Aqcawq-anr ngaeqghae-eu, aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq yapyeuf-a laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae, de khoerjeq aqdui aryaq-euq uqmov jawr-eu aer sher. Yawmuiq-aer yajawr nya-eu mae. Aryaq za ngae, yawmuiq-aer yazmq nya-eu mae. Aqmeq. Daef teumirnae heugar aqduimaf khoerjeq ชั้นปี-eu หัวหน้าห้อง laer khawf jav mae lawr, หัวหน้าเวร laer khawf jav mae lawr. Haeq teugar de aryaq-euq uqmov yajawr dzaw-a. Nar aqduimaf jir aryaq za ma lawr. Aqmeq. หัวหน้าห้อง laq, หัวหน้าเวร laq, tiqjeq หัวหน้า maqya geuf nar, หัวหน้ากลุ่มล้างห้องน้ำ ya geuf heu teu khawf ni-eu ngeur nga lawr. Nar tiqghaq nav nav aerma หัวหน้า keuvler nya laer-aq, aqcawq-anr khaer maqngeur nar yawqha maqjanr ni, aqcawq-anr taef-aer khaer mawf-eu tsawrhaq laer jawr mae laq? Khoerlof maqya pyeuf nga arlawq. Nar khoerlof khaer lar tsawrhaq jawr nar aqdui jir aerdawq aqya narhaq nga. Aerkhawf aqkar หัวหน้า keuvler nar khoerlof maqya ghae nga lawr. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu aqdui aryaq-euq uqmov jawr dzaw-awr nae aryaq zmq dzaw-eu garkawv Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf. Aqdui arlawq, Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq lof-aer maqya daeq ni, maqya bidaeq ni aqjox ya ghae nga laer aqdzawr geuf-eu teu tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. ผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม Teumirnae khoerjeq guiqlanq gar mrzaq aernar, saqlaqma taef-aer aer mae laq? Maqngeur-a de. Aqdui Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq pyeuflar ma. Laqkhaq caerlar paq-aer ghae jeq mr-eu aer sher. Yawmuiq jeq bidov larni mr-eu. Hae, yawmuiq jeq bidov larni kharmr-eu yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq pyeuflar mae. Miqyaer-anr mrnaeq ma laer noeq nuima taq-awr nae mr nar, haeq khoer mae guiqlanq gar mr-eu. Teumirnae Miqyaer dawqmaeq naeqlaf, tsawrhaq-anr mrnaeq ma laer maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer nuima taq-awr nae mr-awq laer, Miqyaer gharduq mr ma, Miqyaer mrnaeq ma laer nuima taq-awr nae mr ngae haeq khoer mae guiqlanq gar mr-eu jeq pyeuf-eu. Aqmeq. Nar teumirnae aqgeu jeq mr law hawr khawf ni-euq aryaq uqmov jawr nya-awr, aryaq yawmuiq par ya zmq ma de. Teumirnae yawqghaq navluf aryaq uqmov yajawr mae. Teumirnae aryaq uqmov yawmuiq par jawr. Yawqghaq navluf tiqtiv keuvlar ngae-aq, aqyuif yageuf mae. Aqmeq. Hae aqduimaf heugar jawr-eu yawqghaq navluf aqyuif yageuf mae. Aqjeq mirnae aqyuif yageuf lar aernar, aqnyir jawr-eu mirnae lawq. Aqmeq. Aqnyir deuq-anr yamaeq-eu beu, aqnyir deuq-anr ya hawlanr-eu beu, ya hawpir-eu beu, aqyawfmaf-anr ya aernaeq-eu beu, oe-awr nyir-or, dzawq li-or, dzawq bur-or laer khaer ngae tiqjawr. Teumirnae aqdui aryaq uqmov yawmuiq par yajawr nya-awr nae, aryaq yawmuiq par-aer ya zmq nya. De teumirnae aqli Beqtuvluv noeqpov noeqpar mr de. Aryaq uqmov lo ngawq aryaq maqtsaq lar gar ya ngawq-awr nae coeq-ir teu maqgeuf nya de. Teumirnae aryaq zmq-eu tsawrhaq laeq, aqgeu jawr-aq, nawmaf, ok. Teumirnae nawr aryaq ya zmq-a tov maqgeuf nya laer maqpyaeq nya. Aryaq maqtsaq lar-euq gar. Teumirnae de, ngaq maeqnan aer cawq sher. Aqdui yawqghaq navluf aryaq uqmov yawmuiq-aer yajawr nya-awr, aryaq yawmuiq-aer ya zmq nya-eu mae. Aqmeq. De heu-aq, ห้องนอน nae maqaer, เวร mr gar maqaer, aqgeu jeq janr gar khawf ni-euq. De teumirnae aqdui aqcawq-anr taef-aer khaer nya-awr dawq ngaeq nya-awr nae maqmr nya narhaq khoer mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr daeqlar-eu arlawq, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr, Paqliqsaer-anr taef-aer maqngeur, aqdui-anr khawf daeqluf-eu jeq pyeuf-eu. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. De khoerjeq hae aqduimaf narhaq-eu heu de, naqbawr nae narhaq-eu jeq taef-aer taq pyeuf. Zmq geuf ir-eu, narhaq geuf-eu aernar, mrcaw ir-eu gar aermawf-a de. Narhaq-awr nae paftawf-awr nae geuf-eu khoerjeq-aer de teumirnae, narhaq-eu nae bijir-eu ngaer-eu aer ma, gaq ma, siqnya ma laer aer-awr nae maqmr caw ir nar, haeq khoer mae jaqmyawf anrlar-eu. Paqliqsaer deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq aqyawfmaf uqduq lafkhoer-aq siqnya, naqbawr nae-aq narhaq taq-euq mae. Aerkhawf aqyawfmaf maqmr caw-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur nae daeqnaeq-euq mae arlawq. 1 Tersaqlorni deuvma 2 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqcoer dawrzaq-euq aqma yawqha-euq zaq-anr bosav-eu lof-aer, ngamaf nawmaf naeq-aer jawr ngae, nanqyuni ngaeqghae naeq-euq ma. Ngamaf nawmaf-anr gaqsaef-eu mirnae, nawmaf-anr Miqyaer-euq guiqlanq dawq taef-aer maqngeur-eu, ngamaf-euq daefzir khawf bif peuq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-aq, ngamaf gaqdui dui-eu tsawrhaq ma. Ghaqkhaer Pawrluv Tersaqloni Kalizaq armur-anr Miqyaer-euq dawq taef-aer maeq-eu maqngeur, cawqcawq naeq-awr nae daefmaeq daefmawr naeq-eu ma. Gaq-eu lafkhoer sheuqghae naeq-eu ma laer aer-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq, arlawq, nuinanq nuiyu taq-awr nae, arlawq, yawqha sheuqghae-eu tsawrhaq-anr gaq-eu lafkhoer daefzir khawf bifnaeq-awr, daefzir shaevdov naeq-awr nae yamr nga laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur nae Paqliqsaer hawr zanrmaeq-eu dawq deuq-anr daeqnaeq-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. ผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม Teumirnae aqdui jir maeq-eu tsawrhaq pyeuf mae de. Yagaq-eu mirnae daefmaeq daefmawr-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui nuinanq nuiyu taq-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima khoer anr-awr nae yadaef maeq yadaef mawr naeq mae. Khoerjeq Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq aqdir guiqlanq gar mrzaq maqngeur nga. Yawqha gharduq taef-aer mr-eu nga laer mawrlar-euq mae. Arlawq, khoerdeuq-anr maqya hawgeuf maqya dzawgeuf, khoerdeuq-anr maqya cantae nga laer aqdui dzawgeuf kar-eu arlawq. Khoerjeq Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeqnaeq-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr aqcawq bi urlar-eu laer laejae-eu mae. ผู้รับใช้แท้พยายามเปิดประตูให้ผู้อื่นได้เข้าไปยังแผ่นดินสวรรค์ Arlawq, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nar, aqdui taef-aer urler-eu maqngeur. Aqcawq khawf mqtav mirkhanq-anr le nyani, mqtav-euq larghov-anr urler ni, larghov pannaeq-eu tsawrhaq urler-awq laer ghaq bif-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Arlawq, Lormav deuvma 10 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni aer-eu, aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, heudeuq-aq arlawq mirkhanqzaq tsawrhaq, Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq deuq, aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, aqyawf-anr aqjox-aer kur nya-eu, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq nar, aqyawf-anr aqjox-aer jan nya-eu, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqjox-aer gaqnya-eu, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqkhaer ghae nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnya-eu, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nuisar of-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq deuq-euq aqkuir arnavni hawmuiq-eu nga. Aqyawfmaf yawmuiq jeq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr canluf-eu mae. Heu-aq Lormav deuvma 10 deuvzaq 14 hawr 15 nga. Arlawq, Lormav deuvma 10 deuvzaq 9 hawr 10 aertaq, nuima lafkhoer jan-awr khaqmae kamq-eu tsawrhaq, nuima lafkhoer-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer jan ngae jawr, aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqyawf-euq khaqmae ngaeqdov laf ngae kakhof-eu jeq za mae, yabuq-ir mae laer. Aerkhawf laer, Miqyaer-euq tsawrmyanr aqjox kur nya-eu, maf-anr maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, maeq-eu tsawrhaq aqjox maeq-ir nya-eu, khaerdov ghae-eu tsawrhaq maqjawr nar, teumirnae guiqlanq dawq bi gaqdoe-ir ni-aq, tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae yamr mae laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Khaerdov ghae-eu tsawrhaq jawr, maeq-ir-eu tsawrhaq jawr nar, janlar-awr nae Yeqsur kur ngae aqyawfmaf kakhof-eu jeq za mae laer. Teumirnae mirtsaq-euq naqli dawqdzmr ngaq taef aer sher. Tiq, guiqlanq shar. Nyiq, bif-awr damq. Smr, ghaqmawr haw-ir. Oeq, khaerdov ghae. Ngaq, mirtsaq naqli geuf-ir. Haeq heu de khoerjeq guiqlanq dawq mirkhanq-anr bi gaqdoe ni aer ma. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq Miqyaer siqnya lar-awr, mqtav mirkhanq-anr bi urler ni, mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr nae maqjan-eu tsawrhaq deuq bi urlar ni-aq, guiqlanq gar yamr ma. Mirtsaq naqli gar yamr ma. Mirtsaq naqli dawqdzmr ngaq taef heu ya can-a arlawq. Teumirnae Aqdui yawqghaq navluf tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae guiqlanq gar mr zaq pyeuf-a. Aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq kuirlaf ya pyeuf-a. Aqmeq. Laer, khoerjeq guiqlanq gar maqmr nya-eu tiqghaq nav jawr ma laq? Maqjawr-a. Yawqghaq navluf mrnya mae. Guiqlanq shar-eu teu khawf ngeur-eu beu, bif-awr damq teu khawf ngeur-eu beu, aqdui mrnya-eu jeq mr ngae teu mae. Guiqlanq gar mr-eu jeq pyeuf-eu, Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-eu. Teumirnae ngar guiqlanq gar maqmr nya laer taq-aer, ngar guiqlanq gar maqmr nya nya laer maqaer aer sher. Aqjeq laer? Aqmeq. De teumirnae yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq pyeuf-awr, aqdir Yeqsur Kali-euq kuirlaf pyeuf mae. Arlawq, yawqha mrnya-eu jeq, yawqha lafsawq za-euq lof-aer mr ngae tiqjawr. De teumirnae Miqyaer aqdui-anr maqmr nya jeq yamr-a laer maqka tir lar de. Aerkhawf aqdui mrnya-eu jeq maqmr-aer maqya ghae-a. Aqmeq. Aqdui mrnya-eu jeq guiqlanq shar-eu, bif-awr damq-eu, sarjax zif-eu, yawzaq yawcuiv-eu nae tiqjeq aqdui mr ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr shir-awr nae aerma aqdui-anr zmq nya-eu mae. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer zmq nya, Miqyaer guiqlanq khawf bifnaeq laf-eu mae. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 kawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngamaf Kali-euq danzar geufluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr nawmaf-anr sharluf-eu gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq laer ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr nawmaf-anr tanqshar-eu ma. Heu-aq khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu dawq nga. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur guiqlanq dawq maeqnaeq-aq, nar maeqnaeq-awr nae garkawv jav nga laer yasiq ngae tiqjawr bofnaeq lef-a. Nar, khoerjeq teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mawrdo taef maqngeur nga lawr, aqyawf gar mrcawq ghawqmya ghaq can taef-a. Arlawq, Tirtuv maqaer, Tirmorseq maqaer, arlawq, Baqnaqbar maqaer, arlawq, Baqnaqbar naeq-aer maeq-ir ngae aer geuflar mae Gawrliqtu Kalizaq armur. Nar aqyawfmaf-anr aqjeq laer bofnaeq nga. Ngamaf-aq, Pawrluv aqyawfmaf naeq-aer can deuq, Kali-euq danzar geufluf-eu ma. เป็นอัครทูต Kali-euq danzar aernar, Kali nae khaerdov ghae-awr nae, Kali-euq danzar dan-awr nae maeqluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr nawmaf-anr sharluf-eu gar dur mae. Ngamaf ngaeq-eu dawq heu-aq, Miqyaer nawmaf-anr ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawmaf-anr shar-eu khoer-aq, ngamaf-anr ghoe-awr nae bitsaf bidzawr ler-euq mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awr laer ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr nawmaf-anr tanqshar-eu ma. Miqyaer nae tsaqler dzoerler-awq. Miqyaer nae cawqcawq-awq. Miqyaer-anr taqpar muir lawq. Miqyaer-anr taqpar byaerdzae lawq. Miqyaer jawrgar uvlar-awq laer, Miqyaer ngamaf-anr, Kali ngamaf-anr ghoe-awr nae nawmaf-anr tanqshar lar-euq mae. Teumirnae aqduimaf jir-euq ghaqkhaer Pawrluv lof-aer yapyeuf-a. Ghaqkhaer Pawrluv-euq baqmaf lof-aer aqcawq-anr yatanq shar-ir-a. Lar-awq, Miqyaer jawrpaw uvlar-awq. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Miqyaer nae cawqcawq lar-awq laer, arlawq, teulof-aer mr ngae tiqjawr aqjeq nga, mqtav-euq larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui mqtav-euq larghov pan-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Aqdui mqtav larghov pan-eu tsawrhaq yapyeuf-a aer sher. Aqjeq laer? Nawr armyav ghaq-anr ma mqtav larghov pannaeq-eu, janlar-awq, ghoflar-awq laer kurcawq-eu. Teumirnae aqdui mqtav-euq larghov pan-awr nae aqcawq bi urler ni cawq khof-eu sheuqur-eu tsawrhaq yapyeuf-a de. Teumirnae haeq heudeuq tiqkawv lof gui kar-euq arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 20, ngamaf laer noeqmawr ngae, aqdui maqjan-eu tsawrhaq-anr laf maqngeur nar, ghaq baq-eu tsawrhaq-anr laf kurcawq-ir ngae khoer arbar khoer noeqkeuv-awr nae de tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ngamaf Kali-euq danzar geufluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr nawmaf-anr sharluf-eu gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq laer ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr nawmaf-anr tanqshar-eu ma. De teumirnae aqdui cawqkhof laf-ir ngae, sheuqkhof laf-ir ngae, ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr nae, ngar Kali danzar geuf-awr nae nawq-anr cawqkhof laf le-euq ma. Dzawq Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq laer kurcawq-eu jeq yapyeuf-a. Tov lof janr nar, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-awr, mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr aqcawq bi urlar-eu laer laejae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawq. Yeqsur ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-eu dawq, iqnan aqyawf-euq yawshawr saflar ghoe-awr nae aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Yorhaq deuvma 20, 21-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae-eu ma. Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae-eu ma. Arlawq, nyiq tanr khof dzeurlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo can can-aer, mqtav larghov pannaeq le-euq mae. Jan-eu tsawrhaq khawf jawr, maqjan-eu tsawrhaq khawf jawr. Aernar, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdav ler-euq nar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr khaeryaf-euq mae. Aqda Miqyaer aqyawf-anr khaer-awr nae bimaeq le-eu lof-aer, aqyawf jir aqdui-anr khaer-awr nae bimaeq ir luf ma. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khaerluf mae. Ir-awr nae, aqdui khawf Sanqpaq Yeqsur lof-aer mqtav larghov pan-awr nae aqcawq bi urlar-eu tsawrhaq yapyeuf nga. Teumirnae, mqtav larghov pan-eu tsawrhaq yapyeuf nga. Ngar khawf tiq ghaq aer sher. Mqtav larghov pan-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqcawq sheuqkhof laf-ir ma. Aqmeq. Teumirnae, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr zanrmaeq-eu deuq-anr daeqnaeq-a laq. Aqyawfmaf aqdir aernar, haeq heu mae, aqyawfmaf teulof mrcaeq, aqyawfmaf mr maeq. Aqyawfmaf maqmr mirnae daeqnaeq-a. Teumirnae aqduimaf khawfni mr laer khaertaq-eu khoer lof-aer maqmr nar, aqdui-anr khawfni-euq daeq-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr aqcawq bi urlar-eu laer laejae-eu mae. ผู้รับใช้แท้พยายามเปิดประตูให้ผู้อื่นเข้าไปยังแผ่นดินสวรรค์ Arlawq, nymq-mr tiqkawv lof-aer tur-awr nae, Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 13-anr nae gui ghae ma arlawq. Tiq nyiq smr. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq maeqshi nawmaf mqtav mirkhanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Yawqha maqur ler-eu uqtaf, urler-eu laer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf, nawmaf aqyawfmaf-anr maqbi urler-a. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf miqcoeq miqma-euq nymr-anr khaeqdzaq khavdzaq-eu mae. Dirdaq-aer guiqlanq ghawqmyanrni shar-eu mae. Khoermirnae, aqcawq navmaqtser darnaeq-eu gar yadaq taef-a. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf mirtsaq-euq khoertav hawr-eu ircuf-euq khoertav doeni can-awr, tsawrhaq tiq ghaq nawmaf-euq zanr tawqlarni laejae-awr tawqlar-euq nar, aqyawf-anr nawmaf navmaqtser nyiq bymr shiqbuir lanma-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Nuinya taef-a lawq. Hae, Paqliqsaer deuq zanrmaeq-eu deuq aqyawfmaf yawmuiq janrgeuf-eu lafkhoer maqmr gar maqdur-a, mr gar dur mae. Arlawq hawrkhawf nyi jaqmyawf-anr nga arlawq. Narkhan paw jeq ghae, aqjur, bezeler. De, aqcawq narhaq gar lavtsoeq-eu ghaq maqya pyeuf-a de, ghoflar mya laq. De, heugar aer nga, Paqliqsaer deuq aqcawq urler laer ghae gar khawf, yawqha maqnarhaq-eu taef-aer maqngeur, aqcawq narhaq gar lavtsoeq nar maqgeuf nya arlawq. De, aqcawq urler-eu laer ghae gar maqbi urler taef-aer maqngeur, yawqha khawf maqurler, yawqha maqurler taef-aer maqngeur, aqcawq khawf maqbi urler nar, heudeuq-anr daeq-eu nga, Sanqpaq Yeqsur arlawq. Teumirnae, hae, Paqliqsaer aqyawfmaf aryaq artiv za maeq de. Aqcawq maeqhu hu-awr, aqcawq-anr daefmaeq, aqcawq-anr canmaeq caeq. Aerkhawf, aqyawfmaf deuq sanqtiv tiqduq par pyeuf nga arlawq. Teumirnae aqdui teulof maqya pyeuf-a, yayanr-eu mae. Mirnae Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq deuq-anr daeqnaeq-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr, aqcawq bi urlar-eu laer laejae-eu mae. ผู้รับใช้แท้พยายามเปิดประตูให้ผู้อื่นเข้าไปยังแผ่นดินสวรรค์ arlawq. Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq maeqshi nawmaf mqtav mirkhanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Yawqha maqur ler-eu uqtaf, urler-eu laer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf, nawmaf aqyawfmaf-anr maqbi urler-a. De, Paqliqsaer heudeuq Sanqpaq Yeqsur-anr muir-a. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur maeq gar narhaq-eu deuq-anr maqbi narhaq ni par lavtsoeq-aer siq. Aqyawfmaf maqnarhaq-eu taef-aer maqngeur-eu, narhaq-eu deuq-anr khawfni maqbi narhaq ni lavtsoeq-eu mirnae, teumirnae yanr de, aqdui maqnoeq shardur-aer, aqdui yaeqbawq-aer ghae-eu teu lawr. Aqcawq hawngae sanqtif tif-awr pyeuf-awr, ardov teughaq tov ghae mar-iq laer ngar heulof janr khawf aqjeq ghae-eu de, sanqtif tif-eu teu mae, nafdzaeq dzaeq-eu iqbax de, maqmuiq-eu jeq mr-eu teu yawdoer mae. Aerkhawf ni-eu sanqtif tif duq pyeuflar nar, yaerbof lafkhoer aqjeq aertaq laer, aqyawf khanqlanr aqjeq paftawf-awr nae laer, lolaeq paftawf-awr nae aqgar bafdzaeq-ir aertaq, ircuf khar naf-eu tsanr-anr bafpuf saef-ir laer aertaq. Teumirnae, de khoerjeq aqdui aqcawq sanqtif tif duq maqya bipyeuf ni arlawq, Paqliqsaer heudeuq zanrmaeq-eu heudeuq aqyawfmaf maeqtsoeq zawr dm car taq, ardeuv artiv khawf yawhuiq zataq-euq mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf hawgeuf dzawgeuf paq-aer maqngeur-eu arlawq, aqyawfmaf yawmuiq janrgeuf. Khoerjeq ngar mawr le, paqlaq mirkhanq-anr nae lar-awr nae aqyawf jir Kalizaq ma jer. Aerkhawf Kalizaq maeq-eu jeq-anr maqtsaq laer maeqmaeq-aer can-eu, missionary heudeuq maeq-eu teughaq maqtsaq laer maqsiq aqduimaf khawf yamawr-eu bawm, khoer maeq-eu maqtsaq, heu maeq-eu maqtsaq laer maeqmaeq-aer can. Hae Paqliqsaer heudeuq arlawq, arsaq saqlar ngae khoerjeq Yeqlursaqlaeq meuq-anr maeqbawq bawq ma yapawq-a. Arlawq, teu maeqbanq-eu teudeuq maeqnan maqya can tae-ir ni arlawq, aqyawfmaf khar noeq khar lov lof-aer zanr oe yur-awr, puq haw mawr haw-eu jeq yur-awr, aqyawfmaf nae dzaw-awr sawr-eu jeq yur-awr nae, Miqyaer-euq dawqmaeq gar maqbi can tae ni arlawq. Teumirnae aqdui yayanr-a de, khoerjeq aqdui mrma laer aertaq-eu deuq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yapyeuf-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khaerluf mae. Ir-awr nae mqtav larghov pan-awr nae aqcawq bi urlar-awq, aqcawq cawq khof laf-ir-awq laer. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 nae 20 keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Daeq teumirnae aqdui yawqghaq navluf khar ir gar aqcawq zaqlanr pyeuflarni dawqdzawr yamr ir-a. Aqdui aqdir zaqlanr pyeuf nar, aqcawq khawf zaqlanr pyeuflarni aqyawfmaf-anr sheuqkhof naeqlaf nya taef-a. Arlawq, aerkhawf ni aqdui zaqlanr pyeuf ma laer aerkhawf ni aqcawq sanqtif tif paq-aer aqdui ngaeq-eu, aqdui daef-eu, aqdui dzaq-awr dawr-eu sanqtif tif paq-aer pyeuf nar, haeq Paqliqsaer heudeuq lof-aer pyeuf-ir gar yayanr-a. Arlawq, daeq teumirnae aqdui shiqbuir lanma-anr maqbi ir ni, mqtav mirkhanq-anr sheuqur-eu tsawrhaq, mqtav mirkhanq paw bi urlarni sheuqkhof laf-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 19 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar tsawrhaq tiq ghaq-iq-eu zaqkhav maqngeur-eu khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq bipyeuf larni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu kuirlaf zaqkhav geufluf-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar tiq ghaq-euq zaqkhav maqngeur jer. Aerkhawf, yawqghaq navluf-eu kuirlaf geuf-awr nae, yawqghaq navluf cawqcawq-awr nae, Yawqghaq navluf-aer maqjan lar khawf, tiqghaq nav jan lar khawf nuikhanr shir ma laer nga. Tiqghaq nav nav janlar nyani gharduq ngaq-euq daefzir lawrnaeq-awr nae, Miqyaer nae bizmq ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Aqcawq-euq kuirlaf geufnaeq ma laer aer-a arlawq. Teu-aq, tiqdzerdzaq aernar, Pawrluv khawfni de, ardanq bae ngae-aq, Paqliqsaer lof-aer dur, Paqliqsaer tiq ghaq pyeuf-a. Paqliqsaer tiq ghaq pyeuf-awr nae aqyawf jan banq janlaeq-eu mirnae, yawmuiq janrgeuf-eu khoer Kalizaq deuq nyaef-awr, Kalizaq deuq-anr khaeq-awr, Kalizaq deuq-anr kuvdawv-awr, Kalizaq-anr khawf saef-a. Saqteqpaq lawr. Saqteqpaq-anr khaqlo nae bisaef ngae aqyawf mae, maeqtsoeq yur uiq taq-awr nae khoer biq-eu deuq, mqdeuv mqdeuv-aer, paerkhanq dmr nae biq-eu maqbiq saef nya nga laer, aqyawf jawrgar yur taq-awr nae biq-eu mae laer yaerbof lafkhoer aerkhawf aertaq. Teumirnae aerlaw hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae tiqjawr, aqyawf jaqmyawf janrgeuf-eu khoer maqgeuf ni, aqyawf-eu arlawq dzeurlaf ngae-aq, Kalizaq-anr khaeq-awr khav-euq tsawrhaq, arsaq saqlar ngae-aq, guiqlanq dawqmaeq-ir-eu baqdanae, Kali-euq baqdanae khaeq-awr khav gar daq peuq-eu daefzir lawrnaeq peuq-eu tiq ghaq pyeuflar mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 aqyawf jov-aer nga nar, ngar daef-eu heu-aq, Yeqsur Kali-euq gharduq ma. Ngar shir nar jirjeuq za ma. Yawdaef daef-eu heu-aq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq bi gaq doeni daef ma. Ngar yashir nar ngaq nae mrtaq yaf-eu, mrpoeq baw-eu mirnae, mrpoeq lafsawq za ma laer heulof-aer yawduq baw-eu mae. Teumirnae, daef khoerjeq aqdui yawdaef daef-eu heu aqjox-aer daefpoeq nya la aernar, Kali-euq gharduq daef ngae daefpoeq nya mae. Aqmeq. De aqcawq Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu, tiq ghaq Miqyaer jawrpaw ghoflar ni aqdui sheuqkhof laf-eu teu-aq, arlawq, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq nae maq ciqcaev nya. Arlawq, pyurshuir myawqganq arnav jav khawfni-eu saflar smq nar aqjeq nae dawqkhof nya-eu laer aertaq. Teumirnae, tiqjeq nae maqdawqkhof nya. Sanqpaq Yeqsur shiq nae taef, guiqlanq dawq-anr jan-eu baqda mirnae taef, Yeqsur-aq, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-euq zaqyo Kali mae laer aer-eu tsawrhaq taef-aer, aqdir nuima jan-awr khaqmae kamq-eu tsawrhaq taef-aer, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq taef-aer kakhof-eu jeq za mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf dov-ir-awr nae yamaeq-ir mae. Nawr Miqyaer bosav luf-ur laer ya aer-eu khawfni-eu, nawr Yeqsur aqsur ghaq la laer noeq-eu nya laer narhaq-awr nae yaja sawr-eu khawf, nawq-euq garkawv Yeqsur yatanq puq-eu mirnae, nawq-euq daefzir aqjox muiqlar la? Miqyaer cantae-eu aqjox-aer muiq nya laer aernaeq-eu teu khawfni-eu, aqcawq-anr mqtav mirkhanq larghov pannaeq-eu jeq pyeuf mae de. Heugar jawr-eu yawqghaq navluf sarkir kamq nya ma laq? Yawqghaq navluf sarkir ya kamq nya de. Ngar tiqpov narhaq lar ma. Ngar khar ir gar teudawq narhaq ma. Kalizaq geuf-eu aqjox muiq nya, Miqyaer tanqpuq-eu aqjox muiq nya laer narhaq ngae, yawqghaq navluf sarkir ya jav. Yawqghaq navluf sarkir jav mae. Aqdir Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-eu tsawrhaq nar sarkir kamq-eu teu mae. Mqtav larghov pan-eu jeq pyeuf-eu. Aqmeq. De teumirnae, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeqnaeq-eu-aq, aqyawfmaf aqjeq nga. Aqyawfmaf yawqha maqmr-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqha maqurler taef-aer maqngeur-eu, aqjeq nga laer urler-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-eu gar daeqnaeq-eu mae. Aqduimaf yawqha urler-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq khawf urler ni ya cawq khof-eu tsawrhaq ya pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr Yeqsur nae maeq daeqnaeq-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr, aqcawq bi urlar-eu laer laejae-eu mae. ผู้รับใช้แท้พยายามเปิดประตูให้ผู้อื่นเข้าไปยังสวรรค์ Arlawq, nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma de. Yeqsur nae, arlawq, Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeqnaeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq zanrsanrkhof navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr taqhuiq-eu mae. ผู้รับใช้แท้ยึดถือความจริงของพระเจ้ามากกว่าธรรมเนียมประเพณีหรือความเชื่อดั้งเดิม De. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 33-anr nae 37 lafkhoer aer-eu, Nawr maqmr nya-eu jeq-anr taqkamq. Aerkhawf, nawqnae kamq-eu lof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi mrbyan-awq laer, arhu ba-eu tsawrhaq-anr aernaeq taq-eu dawq nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Tiqpawf-iq taqkamq. Mq-anr ghoe-awr taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, mq-aq, Miqyaer-euq nuirmanq mae. Mirtsaq-anr ghoe-awr taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-aq, Miqyaer-euq aqkuir cawqtaq duq mae. Yeqlursaqlaeq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Yeqlursaqlaeq-aq, huiq-eu sanqpaq uqdzan ghaq-euq meuq mae. Nawq-euq uqduq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Saerkanr tiq kanr pyurlar navlarni nawr maqjanr nya. Nawq-euq dawq-aq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoertaf-aer dzaeq-ir-euq nar, yawdoer ghaq-anr nae oe-euq mae. Ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoertaf-aer dzaeq-ir nar, yawdoer ghaq-anr nae oe-eu mae aernar, naef-anr nae oe-eu mae, naef sanqpaq-anr nae lar-eu mae, naef sanqpaq nae maeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer nga arlawq. Haeq teumirnae arlawq khoerjeq kamq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, de khoerjeq kamq-eu mirnae nuijan bi jan le laer aernar, maqjan coer-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae ya kamq nga. Maqjan coer-eu, jan coer paq-aer maqghae tsawrhaq pyeuf-eu mirnae ya kamq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui, de khoerjeq jan coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq ya pyeuf-a. Jan coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer aernar, haeq khoer mae, jan coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf. De teumirnae nawr kamq ma laq? Kamq haw ma laq? Aqcawq aqjeq jeq laer kamq gar gaq haw le. Naqpaf bi yaeq ma haeq laer kamq-eu gaq haw ma laq? Aqjeq jeq laer kamq-a. Maqngeur nar, cof nae bi dae lawr. Kharngeur-eu jeq arlawq. Aqkaqzaq ghawqmyani kamq nya arlawq. Teumirnae khoerjeq aqdui yanr de, yaeqbawq saerlu-aer arlawq bi jan lar le laer khoerjeq heujeq yur nae kamq-eu tsawrhaq de khoerjeq sarjax dzaq-eu nar, mrbyan yawqha-anr coeqlar deuqlar law hawrkhawf ni-eu sarjax dzaq-eu khoer mrbyan laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf mae. Nar teumirnae ghaenya nar taqkamq arlawq, ghaenya nar taqkamq arlawq, maqkamq ni ngeur nar ngeur mae, maqngeur nar maqngeur-a laer taef-aer khoertaf-aer dzaeq nar aqjeq laer jaqmyawf myawf-eu mae. Hawr-eu naef saqdaq-anr nae lar-euq mae. Teumirnae yanr de khoerjeq bi jan le laer khoerjeq heujeq kamq-eu gar maqkeuv ni aqdui arlawq jan coer paq-aer ghae tsawrhaq ya pyeuf nga laer dzawgeuf kar-euq. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 8-anr tiqkawv lof gui ma. Nawmaf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae-awr, tsawrhaq nae tawqka lef-eu zanroer heudeuq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-euq mae. Irpuq ircuf khmqmaq hawr-eu guiqshuir khmqmaq deuq-anr jov-eu zanr hawr-eu zanr nuijeq ghawqmyani-anr tawqluf-eu mae. Khoerjeq janrkhmq-a, heujeq maqjanrkhmq-a laer, khoerzanr heulof-aer-a, heughaq heulof-aer-a, arhu heulof-aer-a laer arlawq khoerjeq ghawqmyani jav arlawq aqdui aqkaqzaq ghawqmya jav mae arlawq. Nar haeq heu mae aqdui Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer aqdui nae gaq haw-eu, aqcawq cantae-eu, aqcawq mrcaw-eu, zanrsanrkhof-eu navmaqtser-aq, aqjeq-aq Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer. De teumirnae maqsiq aqdui-euq lafkhoer aqdui nae jan banq taq-eu, aqdui tawvler taq-euq jaqmyawf aqjeq javlar laer haeq-eu gar Miqyaer-euq dawq taef-aer toeqmaeq naeqlaf nya mae. Ngaq maeqnan tiqpawf paer caw de, Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu jeq-aq aer-eu jaqmyawf mae. Ngar jaqmyawf-anr maqjan ni yawtsaq yawdawr jan ma. Miqyaer-euq dawq-anr jan ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, zanrsanrkhof kharngeur-eu jeq teu-aq, tiqgar tirgar, tiqjeuq tirjeuq, tiqyamq tiryamq maqdur ler-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq maqpov maqpar lar. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsaq mae. Teumirnae Yeqsur nae Paqliqsaer deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq zanrsanrkhof navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr taqhuiq-eu mae. ผู้รับใช้แท้ยึดถือความจริงของพระเจ้ามากกว่าธรรมเนียมประเพณี arlawq. Teumirnae aqdui yawtsaq yawdawr heu-aq Miqyaer-euq dawq yawtsaq yawdawr mae arlawq. Zanrsanrkhof aqdui gaqhaw mrhaw-eu navmaqtser-aq Miqyaer-euq dawq gordzaeq-eu mae. Tiqkawv lof tur nae tiqpov par gui ma arlawq. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 16-anr nae tiq nyiq smr. Aqcawq-anr garma sheuqmaeq-eu myavbaef deuq-or, Nawmaf heulof-aer aer-eu tsawrhaq ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na uqduq tanqnymr nymrma-anr ghoe-awr kamq-euq nar, aqyawf nae kamq taq-euq lof-aer maqmr khawf tiqjeq-iq maqngeur-ar. Aerkhawf, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jav-eu shuir-anr ghoe-awr kamq-euq nar, aqyawf nae kamq-eu lof-aer yamr-eu mae. Myavbaef baef-eu aqdzawq argan deuq-or, aqgeu jeq huiqdzaeq-eu la? Shuir huiqdzaeq-eu la lor? Maqngeur nar, shuir-anr bimuiq bishawr lar-eu uqduq tanqnymr nymrma huiqdzaeq-eu la laq? Nawmaf paraer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na lawrduq-anr ghoe-awr kamq-euq nar, aqyawf nae kamq taq-euq lof-aer maqmr khawf tiqjeq-iq maqngeur-ar. Aerkhawf, lawrduq-euq khoertav lawrnaeq-eu jeq-anr ghoe-awr kamq-euq nar, aqyawf nae kamq-eu lof-aer yamr-eu mae. Myavbaef baef-eu aqdzawq argan deuq-or, aqgeu jeq huiqdzaeq-eu la? Lawrnaeq-eu jeq huiqdzaeq-eu la lor? Maqngeur nar, lawrnaeq-eu jeq-anr bimuiq bishawr lar-eu lawrduq huiqdzaeq-eu la laq? Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq na lawrduq-anr ghoe-awr kamq-euq nar, aqyawf-aq, lawrduq-anr khawf, lawrduq-euq khoertav khar lawr-euq dawqtawvluf-anr khawf ghoe-awr kamq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na uqduq tanqnymr nymrma-anr ghoe-awr kamq-eu nar, aqyawf-aq, uqduq tanqnymr nymrma-anr hawr-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-anr ghoe-awr kamq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na mq-anr ghoe-awr kamq-eu nar, Miqyaer-euq nuirmanq-anr khawf, khoergar nuir-eu ghaq-anr khawf ghoe-awr kamq-eu mae. Nuir nya taef-a arlawq. Haeq khoerjeq Sanqpaq Yeqsur-aq taqkamq laer aer-a. Teumirnae Paqliqsaer heudeuq aqyawfmaf tiqjeq taef-aer maqngeur nyiq jeq mrbanq mrlaeq nga laer mawrlar. Taqkamq laer aer-eu khoer kamq-eu taef-aer maqngeur. Kamq ngae khawfni-eu aqyawfmaf yawhuiq jeq-anr taqnyir-awr, yawnyir jeq-anr taqhuiq-eu nga laer mawrlar. Aqyawfmaf aqjox khoerlof janr nga aernar, uqduq tanqnymr nymrma-anr arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-eu jav uqduq tanqnymr nymrma-anr ghoe-awr nae kamq-eu-aq, maqmr caw khawf tiqjeq maqngeur. Aerkhawf, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jav-eu shuir-anr ghoe-awr nae kamq nar, maqmr caw-aer maqgeuf nya de. Aqgeu hmq huiqdzaeq-aq, uqduq tanqnymr nymrma laf maqngeur nar mrmyawf laf? Uqduq tanqnymr nymrma. Nar aqyawfmaf paraer-eu, lawrduq, guiqshuir lawrduq, guiqshuir lawrduq-anr ghoe-awr nae kamq nar, maqmr caw tiqjeq maqngeur. Aerkhawf, lawr-eu jeq lawr, jeqzaq mawrner laf yawr laf, khoergar ghoe-awr nae kamq nar, maqmr caw-aer maqgeuf nya. Aqgeu hmq huiqdzaeq laf? Lawrduq laf maqngeur nar lawr-eu jeqzaq laf? Lawrduq. Nar, hae, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer maeqnaeq-eu mae. Taqkamq laer aer gar par kamq taef-aer maqngeur. Kamq-eu khoer maeqhuq maeqnanq, yawhuiq yawnyir yawbanq yawlan aqyawf noeqtaq-awr nae mr nga laer. Aerkhawf ni haeq teu aqyawfmaf-euq zanrtaq khoftaq pyeuf-ir nga. Teumirnae de zanrsanrkhof kharngeur-eu jeq maeqluf-eu teu Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu jeq yawqjeq navluf aqjeq aqjeq laer jaqmyawf mae. Jaqmyawf nar tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Khoergar mrcaw khoer-aq yawmuiq janrgeuf-eu taef-a. Maqtsaq-a laer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui nuitsaev yapif-eu mae. Aqjox geufle laer Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aqjeq aer-a laer, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De khoerjeq maqyanr narhaq teu mae. Puq haw mawr haw-eu zanrtaq khoftaq, zanrsanrkhof teu-anr tersar narhaq-eu teugar mrcaw paq-aer aqdui-anr kurcawq luf-eu tersar teudeuq aqdui-anr kurluf-eu arlawq. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq-a de. Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui yamr caw-a. Aqjeq mirnae aernar, baoq aryaq dawqpae taq-eu aqjeq jeq-a laer, puq haw mawr haw-eu, de puq haw mawr haw-eu ngaq ha heulof mr le le, arhu banae heulof mr laf-eu ma laer, teu yawdoer laer taef maqngeur khawf, yawmuiq jeq khawf jav nya mae. Aerkhawf, teu hmq-anr dawqpae taqler nar, maqmuiq-eu jeq-anr dawqpae par taq-ir nar maqpar geuf nya. Aqmeq. Haeq khoergar dawqpae taq-ir-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu yawqjeq navluf aqjeq-a laer jaqmyawf mae. Arlawq, puq haw mawr haw le laer aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq maqtsanr ler jeq-aq maqgeuf nya. Dzawr sawr-euq teu khawf ni, hae, Paqliqsaer deuq aqyawfmaf puq haw mawr haw mr ka le nga. Zanr oer pyeuf-ir nga, zanr sanrkhof pyeuf-ir nga. Nar aqyawfmaf khoerdov maeqluf nga. Nar zanr sanrkhof pyeuf-ir nae, teumae Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq-eu Miqyaer-euq dawq-anr yamr caw-a laer. De teumirnae, hae, mawq-ir-euq deuq, maeq-eu deuq hawr-eu muir-eu deuq-anr aqjox ghaqler nya la laer nar, Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100 keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Ngaq naeq-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-euq navmaqtser ganr dzaeq ma. Ngar nawq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar mawq-ir-euq deuq-euq navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Teumirnae, aqdui mawq-ir-euq deuq, maeq-eu deuq, hawr-eu muir-eu deuq-anr ghaqler jani Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq. Arlawq maqngeur nar, hae teumae, yawmuiq janrgeuf-aq, mawq-ir-euq deuq-anr cantae, heulof dzaw laf le, zanrsanrkhof heulof jav laer Miqyaer-euq dawq-anr tsaq maqtsaq khawf mrcaw nar teu, maqtsaq-eu jeq pyeuf-a. Arlawq jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-a. Arlawq teumirnae, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq zanrsanrkhof navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr taqhuiq-eu mae. ผู้รับใช้แท้ยึดถือความจริงของพระเจ้ามากกว่าธรรมเนียมประเพณี Arlawq, uqshoe gui gar nae tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 16 hawr 17. Aqcawq-anr garma sheuqmaeq-eu myavbaef deuq-or, nawmaf heulof-aer aer-eu deuq ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na uqduq tanqnymr nymrma-anr ghoe-awr kamq nar, aqyawf nae kamq taq-euq lof-aer maqmr khawf tiqjeq-iq maqngeur-ar. Aerkhawf, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jav-eu shuir-anr ghoe-awr kamq nar, aqyawf nae kamq taq-euq lof-aer yamr-eu mae. Myavbaef baef-eu aqdzawq argan deuq-or, aqgeu jeq huiqdzaeq-eu la? Shuir huiqdzaeq-eu la lor? Maqngeur nar, shuir-anr bimuiq bishawr lar-eu uqduq tanqnymr nymrma huiqdzaeq-eu la laq? Aqgeu jeq huiqdzaeq-aq? Shuir, uqduq tanqnymr lafkhoer anr-eu shuir hawr-eu uqduq tanqnymr nymrma aer ngae aqgeu muiq huiqdzaeq-eu la? Uqduq tanqnymr nymrma. Daefshuir-aq, mirtsaq khoertav jav ganq-a. Aerkhawf uqduq tanqnymr nymrma tiqgar tav maqjav. De, Miqyaer Miqyaer laer kur-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Aerkhawf daefluf-eu Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-a. Aqmeq. Zanrsanrkhof 10 jeq 100 jeq jav. Aerkhawf yawtsaq yawdawr-aq tiqjeq tav maqjav. De teumirnae, hae, aqdui khoerjeq heujeq gaq heujeq khoerjeq siqnya aqcawq heu heulof lof daef nga janr nga laer aer-eu navmaqtser, hae heu mae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr yasiq nya-eu, Miqyaer-euq dawq-anr yacan tae-eu. Teumirnae, de khoerjeq Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr maqdaeq-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr nuikhanr shir mae. Arlawq Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqjox aer nga aernar, nawr-aq ngar zawr gaq-awr nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Khoerngae tiqjawr aqdui khawfni, ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma laer aerkhof nya taef. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer caw de, ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Tiqkawv lawr tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Tiqpov siq. Tiqpov siq. Aqgeu gar nae siqlar la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef gar nae siqlar-eu mae. Maqkuv deuvma 7 deuvzaq 9 hawr 13 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf, nawmaf-euq zanr oer tawq nyani, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae-eu beu. Nawmaf khoerlof-aer aer-awr, zanr oer tawq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq byov-ir byawq-ir ni janr-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer ghae-eu zanr oer ghawqmyani tawqluf-eu mae. De, Paqliqsaer deuq Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw caeq, tsawrhaq nae teqdov-eu, tsawrhaq nae taqdov-eu, arlawq, zanrsanrkhof zanr oer ghawqmyani-euq tawqluf-a jeq. Khoerlof janr-eu mirnae aqjeq-a laer, Miqyaer-euq dawq-aq byov-ir luf, byawq-ir luf nar beu, saqdeuf maqkuir-eu lof-aer, maqtav-eu lof-aer lavpyeuf luf, arlawq. Teumirnae yanr de, aqdui yawqha-euq nuinoeq nuikhanr geuf ngae, mirtsaq-euq nuinoeq nuikhanr, dawqmaeq dawqtsov, mirtsaqzaq sharnoeq-eu lof-aer maqngeur nar, naef-eu saqdaq-euq nuinoeq hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-anr lavbyov-eu laer laejae-eu, Miqyaer-euq dawq-anr arpoeq lavteq-eu laer maqtaq huiqni pyeuf-eu jeq pyeuf-a, pyeuf nga laer, arlawq, Yeqsur nae Paqliqsaer-anr aernaeq-eu lof-aer aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 8, zawr muiq-eu yaerbof-anr deuv mae tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Tsawrganr-euq dawqmaeq hawr-eu gardanr maqtsoeq-eu jaqmyawf maershuir dawqdeuq ngaeqngaeq-aer, nawmaf-anr shuirlar-eu tsawrhaq-anr yanr-awr, tiq ghaq nae-iq taqbi shuir tawv. Dawq khoerdeuq-aq, Kali-anr maqtaf-aer, zanr oer-anr taf-eu dawq hawr-eu, mirtsaq-euq zanrsanrkhof-anr taf-eu dawq deuq mae. De teumirnae, zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae ngaeqlar shuirlar myawflar gar yayanr nga, arlawq, maqngeur nar, aqhaeq Miqyaer-euq dawq-anr maqbi jan ni, aqdui-anr sheuqpyawr sheuqdov ghae-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr maqbi jan ni khoerngae tiqjawr aqdui yayanr nga de. Yeqsur nae ghawqshaq shaq-aer yaghae saef taef-a laer, Maqtaeq deuvma 23 heu-aq tiqdzerdzaq-aer nar, Yeqsur nae daeq-eu dawq ngaeqkhav dzaeqdzaeq-eu, arlawq, Yeqsur myavpyawq maqtaq nga, arlawq. Tsawrhuiq tsawrma deuq-anr de, Paqliqsaer deuq-anr de, zanrmaeq-eu deuq-anr de daeqnaeq-euq mae, arlawq, aernaeq-eu mae. Teumirnae khoerjeq aqdui jir yangaeq peuq mae. Maqtsaq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq noeq-awr ngaeq-awr mrluf nar, arlawq, dawrcoeni daeq-eu pov laer khawf yabi baw mae, arlawq. Byaq nae maqbi daeq nar, byaq uir maqya dzaq-a aer-eu. De teumirnae, khoerjeq haeq heu mae, yawtsaq yawdawr-anr gaqtsaq larni-aq, aqdui tiqpov nav dawqkhav nae ya zmq mae, arlawq. Teumirnae, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lawr tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq zanrsanrkhof navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr taqhuiq-eu mae. ผู้รับใช้แท้ยึดถือความจริงของพระเจ้ามากกว่าประเพณีดั้งเดิม arlawq. De teumirnae, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqkawv lof-aer aer ma, arlawq. พระเยซูทรงกล่าวโทษพวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์ arlawq. Aerkhawf nuinoeq uqdzan nar yaerbof heudeuq mae, arlawq. Tiqkawv lof tur-awr nae gui kar-eu, Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 3, arlawq. Tiq nyiq smr, aqyawfmaf nawmaf-anr kharkhaer-eu jeq yawmuiq-aer mrcaw. Aerkhawf, aqyawfmaf mr-eu lof-aer taqmr. Aqyawfmaf ngaeqnya-eu garnae maqmr nya, arlawq. De teu, aqyuif aqtsu jawr nar, yawzeu maqbaw-aer taqghae de. Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu jeq ngaeq nar narhaq geuf-awq. Aerkhawf ni-eu, aqyawfmaf daefcaw-eu daef-eu lof-aer maqya daefcaw nga lawr, arlawq de. Mirnae haeq Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. ผู้รับใช้แท้นั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaq mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr, aqcawq bi urlar-eu laer laejae-eu mae. ผู้รับใช้แท้พยายามเปิดประตูให้ผู้อื่นเข้าไปยังสวรรค์ Arlawq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq zanrsanrkhof navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr taqhuiq-eu mae. ผู้รับใช้แท้ยึดถือความจริงของพระเจ้ามากกว่าประเพณี Arlawq, nymq-mr myavnuiv nuiv tae-eu duq tanqmoq-anr guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya. Daq-awr nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Mrshawq ngaq ha Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu garkawv, or, ngaq ha khawf laeq-ir-euq mir-a. Dzeurlaf ngae, ngaq ha-euq lafkhoer nuinanq nuiyu maqngeur-eu nuima huiq-eu jeq anr-awr nae, dawrcoeni maqghae-aer yawmuiq janrgeuf-eu khawf jav yaf-eu gar, ngaq ha-euq laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq ma. Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf. Ngaq ha-euq daefzir tiqjeq navnav, tiqpov navnav, mqtav larghov pan-awr nae aqcawq urlarni, aqcawq bi urlarni laejae-euq maqngeur-eu, yawqha khawf maqurlar-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq maqbi urlarni lavtsoeq-eu jeq, sanqtiq tiqduq pyeuf yaf gar, nawr ghawqshaq gaq-awr nae, ngaq ha-anr iqbax pyaeq-awr nae par zmq naeqlaf. Ngaq ha daefzir lawrnaeq-awr nae, ngaq ha sanqtiq tiqduq maqya pyeufni, aqcawq urlar gar maqbi urlar-aer maqlavtsoeq-aer, yawqha urlar-eu taef-aer maqngeur-eu aqcawq khawf bi urlarni laejae-eu tiq ghaq bipyeuf nya naeqlaf. Aqda-or, ngaq ha zanr oer navmaqtser nawq-eu dawq-anr dawqpae taq-awr nae, nawq-eu yawtsaq yawdawr-anr dawqpae taq-awr nae, noeqnya, ngaeqnya, daefnya ni cawba naeqlaf. Aqda-or, aqgeu ghaq-euq lafkhoer maqkaq, jaqmyawf anrluf nar, zanr oer-euq jaqmyawf, daefjeq daefkawv yawoer-euq jaqmyawf anrluf nar, Aqda-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf toeqciv naeqlaf sher. Aqyawf ghaq aqyawf-euq lafkhoer nawr gar mr naeqlaf-awr nae yurdzae naeqlaf. Jaqmyawf maershuir maqtsaq maqdawr-eu jeq yurdzae naeqlaf-awr nae, ngaq ha-eu daefzir lavshuif naeqlaf, lavpar naeqlaf, lavmuiq naeqlaf, lavshuif naeqlaf, lavshuif naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawf ghaq aqyawf muiq-eu sarkir bidov larni nawr gar mr naeqlaf luf-eu mirnae, nawr muiq naeqlaf mae laer sarkir kamq-eu, sarkir yawmuiq aqyawf ghaq-euq aqyawf daefzir nae bidov lar naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae, Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq lof-aer yawmuiq janrgeuf-eu jeq maqya anrni laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae dzawgeuf-awr nae daefzir muiqlar parlar ni nawr gar mr naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Daqsaq lof baenae guiqlanq huiqma arlawq. Haeqgar iqnan lafnyir pawnae lar nae guiqlanq shar taf lar yawqha navluf maqaer, irkanr pawnae jawr nae hawnuf-eu iqnyir yawqha navluf khawfni ghaqsar taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Laer paraer noeqnaeq ma de arlawq. Aqkar jawq nar gharti ghoeq ngae nan jawrnan ngae nan lawr. Yaerdawq kawq yawr ngaq pyaq Kalizaq mur-eu gar dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu jav mirnae dzaq-eu jeq maqjav le arlawq. Arni ircuf nmr-a bi dawr ma. Arceq lafnyir pawnae lar-eu deuq aqyawf tiqlof-aer guiqlanq car jaceuq-anr guiqlanq shar taf-eu jav mae arlawq. Uqshawq paw naqli, arceq lawr, 10 laf-anr nae 12 laf keuvni car jaceuq-awr aqda lof guiqlanq dawqmaeq mae arlawq. Ngaq pyaq nar uqshawq paw nae dzardzaq sheuq gar lar-awr nae tiqkawv lof shar taf mawf nya nae uqshawq paw naqli 8 laf-anr nae bae ma arlawq. Lar-awr nae heugar tiqkawv lof-aer shar taf lar nya mae arlawq. Uqshawq paw nae bae ma de. Lof-aer bisiq bi kaqjeq ngeur ma arlawq. Nar aqda yawbui arlawq, aqda laer nga laer aqda deuq taef-aer maqngeur, zaqguq deuq khawfni arlawq. Aqgar aqda yawbui gar oe-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq jawrle nya mae laer khawfni kurcawq ma arlawq. Heusiq-eu lafkhoer yaefsiq bala lawr gharti 12, 13, 14 arlawq. Tiq ghaq tirghaq aer gaq nae dzaq gaq naeq-awr nae aqda yawbui khawfni oe-awr laer aqgar yaerdawq kawq nymr janr mae laer heulof khawfni bisiq bi gaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae iqnan dawqcar tiqbymr car-awr nae iqnan lafkhoer arsar saq-ir ma arlawq. Nawr bae yawqghaq hageuf, yawqha tsawrmyanr jaceuq, yawqha tsawrmyanr jaceuq, yawqha tsawrmyanr jaceuq, gar nuima-anr tsiqshawq lar mae, yawqha tsawrmyanr jaceuq, yawqha tsawrmyanr jaceuq, yawqha tsawrmyanr jaceuq, gar nuima-anr tsiqshawq lar mae, yawqha tsawrmyanr jaceuq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de aerlawq. Aqkar jawr-awr parmawr dzoer ma. Lafnyir pawnae lar-awr nae guiqlanq shar taf lar aqyuif nyir deuq arlawq. Lafov paw nae myanr dzaq-anr nae tiqkawv lof ghawq-ir ma laer kurcawq ma. Zaqdeuq-anr yaerbof jawr nar tiq-aer jawr naeq ya de arlawq. Yawqha